Hallelujah. Yeah. Ayen, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Yen we cuk ke leec, we kɔc ke Yecu Kërtho piŋ wɔɔk ëtënë. Taban acie community yen cɔl ku. Ku aca mar, ku acie fundraising. Ajuëc ye ke dɔc looi. Lakin ë röm de wël ke cï Bɛ̈nydït ke thɔn wɔɔk, ke ka yok ke bɛ caari. Tɔ̈u ku dhöl yic ka cuku maar. Ku na cuku maar, ke wo bï röt dhuɔ̈k dhöl yic, në ŋö thaar acï thiɔ̈k, thaŋ bïn ke wël ke bï ke lɔ tëden. Bïn ke kɔc poi thok, kɔc cï ke piŋ ku luui ke keek në tiɔm nɔm, ke ke bï lɔ të tɔ̈ në Bɛ̈nydït den ke thïn. Ku kɔc kën ke piŋ, ke ke bï lɔ në many thɛɛr yic, të bï ya dut de dhiëëu ku nyic de lec, yen ke kë cï lueel. Yen wään, ɛn cä bun Pilip acä yɔ̈ɔ̈k ku jɔ dupiööc, Deŋ Akuëër ë Kuur, ku luel yen akɔɔr buk bɛ̈n rɔm wën amɛl ke Nhialic tɔ̈u tënë ye ciɛɛn thaar. Ai lɔ në ɣɛn ke luɔi, ku ka cï ka juëc kɔ̈k acï ke duööt piny, piny nɔm. Ba na cï ke wɛ̈ɛ̈r piŋ, ke ka bï ke lɛɛr tueŋ, ku bï ke lɔ në dhöl de Yecu Kërtho wec kënë, yen ka cɔu bɔ̈. Acïn raan cï wɔ cɔɔl. Lakin wɔ kɔc cï Yecu Kërtho we cɔɔl ke, wɔ ye röt cɔɔl wɔ pɛɛi can buk röt bɛ tïŋ, buk röt bɛ caar tɔ̈u ku wudï, kënë yen ka cɔu wɔ bɔ̈ mɛnë. Ë yom läät ye köölë, lakin a Yecu Kërtho lueel ku lueel yen amäl tök, ku cï määr, ke 99 aye waan, ku lɔ ye töŋ lɔ bɛ̈i. Na de töŋ cï Nhialic yiën ë wɛ̈ɛ̈r ë bï piŋ, ke ye töŋ yen ka cɔu wɔ bɔ̈, ku yen ka toony Nhialic wɔɔk. Kënë aka kënë. Yen anɔŋ dïn ba kɔn ker tënë, buk ker ɣɔn ë Pilip, wɔ kɔc ye duur, pïïr acï bɛ̈n. Wɔ kɔc ye duur, pïïr acï bɛ̈n, pïïr ë jöt acï yen wɔ bï raan cieŋ thɛɛr puɔl. Wɔ kɔc ye duur, pïïr acï bɛ̈n, pïïr ë jöt acï yen wɔ bï raan cieŋ thɛɛr puɔl. Ka thɛɛr awɛn wei duku be dun ë ja cieŋda cuk ye raan cie cuën ë miöör. Nhialic ama raan ye rɔt bɛ̈ɛ̈r kɔc de yïn ë cɔɔl, ke lɔ̈ŋdu abï cie lɔ̈ŋ de Elija ɣɔn tem dït ke bal röt. Lɔ̈ŋ acie cït köc aril leec, yen acïn Elija Deŋ gël. Lɔ̈ŋ tiɛɛr cï kan köc abï deŋ pen abï cie tueny në run, ku ka cï lɔ̈ŋ looi. Nhialic ama raan ye rɔt bɛ̈ɛ̈r kɔc të yïn ë cɔɔl, ke lɔ̈ŋdu abï cie lɔ̈ŋ de Elija ɣɔn tem dït ke bal röt. Kënë lɔ̈ŋ bï ɣɔn yïl Jeriko në lɔ̈ŋ, kën pany bï yï ku yen ë tiëm de Yithriɛl. Ŋa cï bɛ̈n jam, cie raan ë lɔ̈ŋ yen cï bɛ̈n jam, Adam aya ye paande. Nhialic ama raan ye rɔt bɛ̈ɛ̈r kɔc të yïn ë cɔɔl, ke lɔ̈ŋdu abï cie lɔ̈ŋ de Elija ɣɔn tem dït ke bal röt. Wɔ bï ya lɔ̈ŋ de cɔk ë cieŋ ëbɛ̈n ka bot yam. Kënë lɔ̈ŋ piŋ ë nɔŋ Daniel ɣɔn bï yen bɛ ya dhuɔ̈ɔ̈mic, kɔɔr kedhie akënë ja. Riɛɛt de lɔ̈ŋ cïn ë kony Daniel në cuɛ̈ɛ̈r ke cï ke cam. Nhialic ama raan ye rɔt bɛ̈ɛ̈r kɔc të yïn ë cɔɔl, ke lɔ̈ŋdu abï cie lɔ̈ŋ de Elija ɣɔn tem dït ke bal röt. Yöku lɔ̈ŋ luut cï mɛn de Cadɛrɛk, Abednego ku Mecɛk ɣɔn cï ke jai bïk duun ë yem ë ja, de wën jɛn ë cï Melek ta bï ya duun. Go Melek piɔ̈u riääk ku cuɛ̈ɛ̈r ke mɛɛc, ku dhiac keek ke lɔ̈ŋ abï lɔ̈ŋ ke kuɔny bei mɛɛc. Nhialic amär raan ye rɔt bɛ̈r kɔc të yïn ë cɔɔl, ke lɔ̈ŋ bï abï ciɛɛn luɔŋ de ye leec aɣɔn tem tït ke baar ɣöt. Wɔ bï ciɛɛn kuny de bɛ̈ɛ̈i dï cïn Nhialic de paan nhial, yen yuku doon ë piny nɔm acïn jɔŋ de piny. Juɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n jɔl guëën ë jɔŋdït nɔm acï wɔ lɔc. Nhialic acï wɔ, Nhialic acï wɔ nhiaar, raan ye lɔ̈ŋ, ye lɔ̈ŋdu piɔ̈u ëda ba jɔŋ de bɛ̈r woi. Nhialic amär raan ye rɔt bɛ̈r kɔc të yïn ë cɔɔl, ke lɔ̈ŋdu abï ciɛɛn lɔ̈ŋ de ye leec aɣɔn tem tït ke bal röt. Yen ë dïn ë, acuku ker, ku wɔ kën bɛ tɔ̈ ke wɔ ye duut, ku wɔ kën ket. Lakin ë dïn acuku rɔm wodhie, acan ŋu, acïn Nhialic dɛ pei të nɔŋ Kërthiano ye Nhialic gam Yecu Kërtho kuany cök. Ka juëc looi keek, abï kɔc, abï ke cä wäc cieŋ de Nhialic në thaa koor. But kë Yakoba lueel të nɔŋ amɛ̈l cï guëër, acï Yecu Kërtho lueel ëlë dhöl ë dït, yen ë lɔ në riääk yic, ku thok ë thui ë lɔ në pïïr yic. Ku thoŋ thiin aluel ka diäk ke ka yeke yök, ku ke ka diäk ke ka cï ke lɔc. Ee kënë ka cɔk bɔ̈, aca lueel apiɛth wën, ku luel ka cie Parisi ŋe loiku, ku ka ca mar, ku ka cie dɛ̈r cɔɔlku, lakin ë röm de wël piɛth. Të nɔŋ kɔc cï ke cɔɔl, kɔc lɔ dhöl ë paannhial. Kɔc lɔ dhöl ë paannhial ke, ke ka kɔɔr buk ke dhöl mar ke wo mat abɔrɔ. Ma buk kɔc bɔrɔ mar ke ka bɔrɔ de ke wël ke, yen ë ka piɛth. Yen cï ma wën cïn jak guöŋ aca leec arëët, acï internet en gam, space den acïk gam, acïk gam Nhialic ë köölë ke thɛɛr thiike, can bï wok rɔm. Kënë alec wɔ Nhialic, ku ka ye wɔ jam luelku Nhialic abä jak guöŋ, abï cä tɔ̈ can bï ke wëlke, bï ke ya cä lɔ biic, bï ke rɔm në kɔc. Wek kɔc kuɔ pïïr ë piny nɔm akoor, ku pïïr akɔɔr ba tak apiɛth, ye kënë ba kuany cök. Ee kë ba kuany cök, yen kuany cök. Na luel ke Yecu Kërtho yen kuany cök, ke kuany cök. Na luel ku ke kɔ̈k kïn kɔ̈k pe ke kuany ke cök, ke kuany ke cök. Ee kënë yen ke kë tɔ̈. Ke yen, kë wën cï gɔ̈ɔ̈r buŋ de Jɔn, buŋ de wël piɛth cï Jɔn cï thieei ke gɔ̈ɔ̈r, Jɔn 14, cök 25, agut cök 31. Yen aba kueen ë thuɔŋ jäŋ, cï man yen kɔc ke Jiëëŋ ke wɛ̈ɛ̈t keek ëtënë. Aba kueen ë thuɔŋ jäŋ, yen ee jam lueel, ke kakë aca ke lëu we ka ŋoot, ka tɔ̈u ë we. Ku duökï jɔŋdït lɔ jik, man bï a wä tuööny në rin ciɛ̈, ka bï we piööc në käŋ kedhie, bï we cɔk ye we nhïïm ciëët në wël ca ke lëu we kedhie. Dɔ̈ɔ̈r anyääŋ we, we yiën ke dɔ̈ɔ̈rdiɛ̈. Yïn yiën ɛn ë we, acie cït yiën de kɔc ke ke piny nɔm. Duökï piɔ̈nduɔ̈n cɔl atuk, duökï riɔ̈c. We cï jam ë nhiëër jam ɛn piŋ, ë ɛn jël, ku ɛn lɔ ke bɔ̈. Në we nhiaar ɛn, ë ke të cäk piɔ̈ɔ̈th lɔ yum, në lɔ laar ɛn ënɔŋ awä, awä, ka dïn ë ɛn. We ca lɛ̈k ëmënë, ka ŋoot, bä gam të cïn bɛ̈n. An cie bɛ̈r bɛ̈n jam wɔ we arëët, bɛ̈ny de ka ke piny nɔm abɔ̈, cie mɛt ke ɣa. Aluɔi alë, bï kɔc ke piny nɔm nyic, na nhiaar raan we. Aluɔi alë, de löŋ cä wä yiën a, jatkï röt, lɔku. Yen ë wɛ̈të, yen ë ke wɛ̈t buk rɔm, wɛ̈të cï Yecu Kërtho cï thɔ̈n dutuuc ke në thaar jiël en. Në thaar le yen paannhial, ke ye wɛ̈t yen ë ka cï thɔ̈n keek, ku wɛ̈t yen ë ka thöl wɔɔk në ye kööl wɔ kɔc liɛc gam në kecök. Acï Yecu Kërtho lueel, ku lueel yen, we bä ke yiën jɔŋdïtdiɛ̈. Jak ke rou ke ka tɔ̈ në piny nɔm wek kɔc kuɔ, ku ke jak aa lui arëët, jɔŋ rac ku jɔŋdït lɔ jik. Ye jɔŋ ŋö ë yen tɔ̈ kenë yïn? Ye jɔŋ ŋö cieŋ yic ëmënë? Na ye jɔŋdït ë Yekoba yen cieŋ yic, ke ka ye lueel ke jɔŋ de dɔ̈ɔ̈r, ke jɔŋ de mat, ke jɔŋ de athiɛɛi. Yen acï lueel, ku lueel yen, we bä ke yiën jɔŋdïtdiɛ̈ ku londe, lon bï looi tënɔŋ we, abï we ya gël. Bï we ya gël bäk cie lööny në kërac yic, ku abï we ya gël bï we ya tääu në yïth yic. Alueel kënë yen ke lon de jɔŋdït, alueel ka bï we ya gël. Gël de jɔŋdït lajik, raan cï rɔt tääu, cï man agɛ̈ɛ̈r ë dhöl yïn riäi. Ku kɔɔr bï riäi nɔ̈k cï man ë kɔc juëc cï lɔ accident yic. Ke jɔŋdït de Yekoba lɔ yï cin tääu ku bï gël. Kënë yen ke lon de jɔŋdït cï lueel. Ee tök. Kërë rou, ee na kɔɔr bä määr në kë kuc, ku kɔɔr bï piny nɔm ë dhom, ke ka yïn piɔ̈u adöt bï cɔk ŋic kë looi rɔt, ku bä rɔt miit bei thïn, alueel kënë ee gël ë jɔŋdït lajik. Këde rou, alueel ayen bï wo ya ŋɔ̈ɔ̈r. Ka juëc yok ke looi kedhie, ben ke wok ya ŋɔ̈ɔ̈r ë jɔŋdït lajik ke du ŋɔ̈ɔ̈r. Akën a lɔ tueŋ, ku lɔ ciëën, ku lɔ ciɛɛm, ku lɔ cuëëc, ke jɔŋdït lajik yen ke ŋɔ̈ɔ̈r tueŋ. Na geer riäi, na geer tiɛɛr, na nyuɔ̈ɔ̈c në maktabic, ke jɔŋdït lajik yen ke du ŋɔ̈ɔ̈r, yen ka yen pial. Të ye yïn tɔ thïn ëbën, ke yï bï rin ke Yecu Kërtho ya cɔɔl, bï yen jɔŋdït de bï tɔ kenë yïn. Aluel ake du ŋɔ̈ɔ̈r, yen ke du ŋɔ̈ɔ̈r kɔcke. Wɔ cie ŋɔ̈ɔ̈r në ka juëc loiku keek, të cïn jɔŋdït yen wo ŋɔ̈ɔ̈r ke ŋɔ̈ɔ̈rda ë rac. Raan cï jɔŋdït de Nhialic ë ɣöm, ku ciɛŋ ya du ŋɔ̈ɔ̈r ë kɔc, ke ke kɔc aa ye ke kuɔ̈i ŋɔ̈ɔ̈r. Ku ŋɔ̈ɔ̈r acäkï tïŋ ë community da yic, ku acäkï tïŋ ë kanitha da yic, ku acäkï tïŋ ë family kuɔ yic. Ŋɔ̈ɔ̈r acï piɛth ë ŋö? Acie jɔŋdït ye ŋɔ̈ɔ̈r. Ku na ye jɔŋdït ye ŋɔ̈ɔ̈r, ke kɔc ye jɔŋdït ye ɣöm kedhie, aa ya kɔc ke yïth, aa ye yek ŋic, ku ka ye yïth, aa ye ke dɔ. Yen ë kënë, aluel a jɔŋdït yen ke du ŋɔ̈ɔ̈r. Ye jɔŋ ŋö? Yen ŋɔ̈ɔ̈r kenë yïn ë ŋɔ̈ɔ̈rdu yic paandu, ku yen ŋɔ̈ɔ̈r kenë yïn ë bänydu yic, yen ŋɔ̈ɔ̈r kenë yïn ë kanithadu yic, yen ŋɔ̈ɔ̈r kenë yïn akumadu yic. Ye jɔŋ ŋö kënë? Jɔŋdït lajik yen ke du ŋɔ̈ɔ̈r. Raan ë nɛŋ jɔŋdït de Yekoba, ayen ë kɔc, ku ŋɛɛr keek ke ka ë nɛŋ dɔ̈ɔ̈r de yecin, ku keek aa cieŋ apiɛth, ku keek aa kut dadu, ku mälden ë tɔ, në ŋö jɔŋdït lajik yen ka ŋɔ̈ɔ̈r. Aye luel ake du ŋɔ̈ɔ̈r. Këde rou, aluel ake du piööc, këde diäk, aluel ake du piööc yen. Yen ke wɔ piööc, acïn raan du piööc tɔ. Ee jɔŋdït lajik yen ke du piööc. Cï man jam anë, acie ɣɛn piööc, ee yen ka piööc në ŋö? Yen ke jɔŋ ca gam. Ku yen ka piööc ɛn ë yen, ku yen ka cath kenë ɣɛn. Piööc acï lëu ba lëu, ku acï lëu ba lueel, ku acï lëu bï Philip lëu, ku acï lëu bï Deŋ Akuëi lëu, ku raan ëbën gam. Acï lëu bï piööc të cïn jɔŋdït de Yekoba yen ë du piööc, yen ke du piööc, aluel yen ke wɔ piööc në ŋö ke wëlke. Acï kek deet tï në raan kënë piööc në jɔŋdït lajik. Ku ka cï kek muk në raan kënë piööc në jɔŋdït lajik. Ku ka cï kek kuany cök në raan kënë piööc në jɔŋdït lajik. Keek, aluel yen ke du piööc yen jɔŋdït, yen ke wɔ piööc. Yen, aluel yen ke du dut, yen ke wɔ duut piɔ̈ɔ̈th. Cï thou bɛ̈n ke ka dut wɔ piɔ̈ɔ̈th. Cï riääk bɛ̈n cï man ke ka dut wɔ piɔ̈ɔ̈th. Cï piny nɔm nɛŋ dhuc ke ka dut wɔ piɔ̈ɔ̈th. Acï wɔ ke cɔk päl wɔ piɔ̈ɔ̈th në ŋö? Yen ke du dut, yen ke wɔ duut piɔ̈ɔ̈th. Yen jɔŋdït de Yekoba. Yen jɔŋdït wek Kërthanoi tɔ̈u tënë. Yen ka ya kɔɔr ba lueel në ŋö? Yen ka cï thɔn wɔɔk. Ku yen ka ya kɔɔr ba na de ku tɔ̈u tëduön tɔ̈u yïn thïn, ke yï thiëc jɔŋdït lajik. Acän bï pïïrdu bï ya yen ye ŋɔ̈ɔ̈r, ku bï luɔidu bï ya yen ye ŋɔ̈ɔ̈r. Na liu yen jɔŋdït, ke yen ka ye we tïŋ ke wɔ nɛŋ ka juëc nuan wok arëët ke wɔ ye kɔc. Në ŋö cï ku lueel, wok acï röt kɛɛi luel ku yeku du ŋɔ̈ɔ̈r. Ku jɔŋdït lajik acï ku guɛny wei. Yïn cï lëu ba ya du ŋɔ̈ɔ̈r të cïn jɔŋdït de Yekoba paandu, ku në kanitha yic, ku në ɣän juëc ke luɔi kedhie, ku luel yïn bï ŋɔ̈ɔ̈r, ke yïn ë mat, ku kɔc ye ke ŋɔ̈ɔ̈r kedhie, aa nɛŋ crisis. Ku të ye yïn ŋɔ̈ɔ̈r ëbën, ë nɛŋ jam, ë nɛŋ awuɔɔu, në ŋö? Jɔŋdït lajik aca guɛny wei acien ŋɔ̈ɔ̈r. Ku ye jɔŋdït lajik acie ɣɔɔc ë wëu, cie ɣɔɔc ë dollar. Yen aye thiëc ë lɔ̈ŋ. Na ye lɔ̈ŋ, ke ka yïn yic ku bïn ŋɔ̈ɔ̈r. Ku na cie lɔ̈ŋ, ke cï yïn yic, because akënë thiëc. So yïn cï rɔt tääu ku luel yen aba ke ŋɔ̈ɔ̈r ke kɔckë. Cï man ë kɔc juëc cï bäny kɔɔr, wo kɔc nhiaar bäny, cï man ë ɣɛn aya dɛ̈ŋ a nhiaar bäny, ku ba la ŋɔ̈ɔ̈r. Ku na liu jɔŋdït de Yekoba kënë ŋɔ̈ɔ̈rdu, ke ke we cï kaam de Thaulo kënë David acäkï tïŋ. Ɣɔn cïn Yekoba cien jɔŋdït ë nyaai ënɔŋ David, ënɔŋ Thaulo, yen ka cien bɛ jam wën David aba thɔ̈ɔ̈r ka ba nuɛɛr pany. Kɔc ë ŋɔ̈ɔ̈r ke ke cïn jɔŋdït de Yekoba, aa yen ya, aa cïn nɛŋ riɛm, ku ka cïn nɛŋ acin, ku ka ye bɛ̈i aa pɔ̈k ke cin. Në ŋö ka ŋɔ̈ɔ̈r ke cïn jɔŋdït lajik, ku ka liu kënë keek. So jɔŋdït de Yekoba ku cï ye nyaai tënë nïïm, ke ka ye ke looi kedhie, acie ya ka ke piɔ̈n ë Nhialic, ku ka ye ka ciɛɛn, ku ka ye kɔc lɛɛr, në giɛɛn ayic. Jɔŋdït de Yekoba, në ye kööl cït kööl wek kɔc piŋ ɛn wek rou diäk, ke ke kɔc kï ke kakë cɔu bɔ̈. Yen ke kanitha de Yecu Kërtho tɔ̈u, ku ka lëu bï ke lɛ̈k cï man ë ke cï lueel. Lömku jɔŋdït lajik, bï wo ŋɔ̈ɔ̈r yen ka bï wo dak në yïth yiic, can lɔ yen ke jɔŋdït de yiic. Acïn raan lëu bï yic lueel ë piny nɔm, ku acïn raan lëu bï yic lueel paanda, ke jɔŋdït de Yekoba liu kenë yen. Lakin aye kɔc dhɔ̈l arëët, aye kɔc dhɔ̈l arëët. Kɔckuɔ, këde thööŋku, loiku tök. Na buku ya kɔc ke Yecu Kërtho, ke wo thiëcku jɔŋdït de Yekoba bï wo ya lɛ̈k yïth. Na buku ya kɔc ke piny nɔm ku community da, ë ka cïn kööl ka thaar, bï we ya kɔc looi yiic, agut bä ke we yiic mar, agut bä ke tök aa looi, të liu jɔŋdït de Yekoba kenë week. Ku ke du ŋɔɔrkun ëbën aa rac. Ku ŋɔɔrdun ëbën ë rac, ë yïn nɛŋ jam. Ku ŋɔɔrdun ëbën ë we päk, në ŋö we cïn jɔŋdït de Yekoba. Raan tɔ̈u tënë ku piŋ ɛn, kë yï lɔ läŋ ku thiëc jɔŋdït de Nhialic ku thɛm këda. Them ba yï nɔm riɛɛr ɣöör ku thiëc jɔŋdït de Yekoba në luɔidu yic ëbën, ku ba tïŋ të ben ciɛɛth thïn kenë yïn. Bï kɔcku abï ke ŋɔ̈ɔ̈r. Kë ye lueel ëbën abï ya tëde, në ŋö atɔ̈ kenë yïn. Acï Yecu Kërtho lueel ë jɔŋdït, yen ë ka ba nyääŋ week ke we ye Kërthiano. Ë jɔŋdït yen ë ka nyääŋ week, we cäk bï wään cï thum. Ë wär piɛth arëët dït, ë wär cɔl thuɔ̈ɔ̈m ë raan cï raan tɔ̈ kenë yen. Lakin acï Bɛ̈nydït acï lueel, lueel ë week, we bä ke nyääŋ jɔŋdït. Ku jɔŋdït yen ë ka bï ke ka wën cä ke lueel, abï ke ya luɔ̈i week, të cï we thiëc në lɔ̈ŋ. Acï lueel ë tiëtkë në Jeruthalem. Jeruthalem ë piɔ̈ndu në ye köölë. Jeruthalem ë ɣöndu në ye köölë. Jeruthalem ë të cieŋ në ye köölë. Thiëc yïn jɔŋdït la jik thïnda, man cï bï bɛ̈n ë nɔŋ yïn ku bï cieŋ kenë yïn. Ku na cieŋ kenë yïn, ke yïn ë cïn adiɛɛr. Ku ajäk de piny nɔm ëbën aye tiaam, në ŋö yïn tɔ̈ wën ë jɔŋdït, ku yïn tɔ̈ wën ë këdït ë gäi. Yïn tɔ̈ wën ë jɔŋdït yen ë jakar. Yïn tɔ̈ wën ë jɔŋdït yen ë piny nɔm miöör në yen. Në ŋö ke mac? Raan tɔ̈ kenë jɔŋdït la jik, ee kë ye looi ëbën ke ye këde kɔc, aye looi agut bï döŋ akököl yic kepiɛth. Ku raan ye cïn jɔŋdït de Yekoba, ku ke rɔt kɛɛk lueel bï ya duŋöör paande, ku ke duŋöör ë kɔc nïïm, ke kë ye looi ëbën akököl rac. Kë ye liëën lueel ëbën të cïn piny nɔm waan, ee ya akököl rac, ë la thök rac. Taku tök. Na buku jɔŋdït de Nhialic lööm, ku bï wo ŋɔ̈ɔ̈r, ke thiiku yen ë lɔ̈ŋ. Na luelku cuku jɔŋdït de Yekoba kɔɔr, ku wo cï lɔ thukul, wo cï piööc wo de määr, ale usalen, loku tueŋ. Lakin kë ŋiɛc në ŋɔ̈ɔ̈rda yic, abï ya nɛŋ crisis, kɔc abï ya puɔ̈u yï cin ë thaa thok ëbën. Kɔc abï ya röm në yï nɔm ë thaa thok ëbën, në ŋö jɔŋdït de Yekoba aliu në ŋɔ̈ɔ̈rdu yic. Ku raan ye lɛ̈ŋ jɔŋdït de Yekoba, ayen ë kɔckë, aa ye rëër ë duk, ku ka ye yen, ku ka ye luööi, ku ka ye röt nhiaar, ku ka ye cil apiɛth, ku ka ye mat. Kënë yen ke wär rɔmku në ye thaa thiinë, ku yen ke kë tɔ̈ ke wo ye kɔc lɔ paannhial, kɔc lɔ dhölic, acie raan ëbën, aa ye kɔc lɔ paannhial ke ka ke wëët wok ëröt. Akën aa ye raan de dhöl cï lɔ paannhial, ku ye raan de biän wäc wen ë wuɔɔk, ke malec. Lakin yïn leku, acan ba rɔ wel, ku ba lɔ dhölic, ku ba jɔŋdït de Yekoba thiëc. Na nɛŋ kë yï riin nɔm, ke ke jɔŋ rac ëkënë. Na de kë kɔc tɛɛr, ke ke jɔŋ rac ëkënë. Kɔc ë tɔ̈ në jɔŋdït de Yekoba, aye cï Yecu Kërtho lueel ke ka bï ya nɛŋ dɔ̈ɔ̈r, në ŋö cï jam ku lueel dɔ̈ɔ̈r dï ka nyääŋ wek. Ku yen ɛn ë week, acie dɔ̈ɔ̈r ɣɔc ë wëu, cï yïn ë kɔc ke piny nɔm. Ë dɔ̈ɔ̈r yen ka yeku lööm, ku dɔ̈ɔ̈r yen ka ye wɔ cin. Pa wek kɔckë, wɔ ye paan tök, ke wɔ ye kɔc lɔ dhöl lɔ paannhial, ë wär yen ka rɔmku në ye köölë, cuku taak, buku bɛ rɔm wën ë week. Ɣɛn William Diɛt Ariik, we cak lec në rin ke Bɛ̈nydït, abun Philip abɛ bɛ pär, rin ke Wun ku Wät. Aji jɔl a cï piai ko ya ya. Yɛn ë nhiëër de. Nhialic diä tiɛɛl yen ë tɔ̈ ɣɛn. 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 Abï geer ye ëbɛ̈n, abï cɔk piny, abï cɔk piɛth yen Nhialic de rɛm acïn kë ye thok. Ee liu nɔm Bɛ̈nydïïtda. Abï geer ye ëbɛ̈n, abï cɔk piny, abï cɔk piɛth yen Nhialic de rɛm acïn kë ye thok. Ee liu nɔm Bɛ̈nydïïtda. Nhialic diä tiɛɛl yen ë tɔ̈ ɣɛn. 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 Abï geer ye ëbɛ̈n, abï cɔk piny, abï cɔk piɛth yen Nhialic de rɛm acïn kë ye thok. Ee liu nɔm Bɛ̈nydïïtda. Abï geer ye ëbɛ̈n, abï cɔk piny, abï cɔk piɛth yen Nhialic de rɛm acïn kë ye thok. Ee liu nɔm Bɛ̈nydïïtda. Ee yen, shukran, wek aca ke bɛ lec arëët. An cï piɔ̈u miɛt arëët, ku bɛ piɔ̈u bɛ miɛt arëët kan kën guɔ la cök Bible yic. Ku wek aca ke muɔ̈th arëët, wa wut ku Bɛ̈nydït kääc kenë wɔɔk, wek wɔɔk në ye köölë. Yen Nhialic ë nɔm tök, wek aa Nhialic door lueek yiic. Ku Nhialic door cï man dur wɔɔk ëtënë, social media na ja guɔ̈ŋ, ee ke Nhialic ëbɛ̈n. Kë ba lɛ̈k wek kan kën ka lɔ cöök Bible pɔ̈u Nhialic, aya ja guɔ̈ŋ en ke kaar ba leec media. Tɔ̈ Peter Deŋ Akuei, ee nɔm ke yen ye mukthul yen. Yen aja leec arëët ke Peter Deŋ Akuei, ku yen ke mukthul aja guɔ̈ŋ kënë kan aluel aya yen, acan bï rɔt rou. Ke yan leec wek kɔc Nhialic, aja guɔ̈ŋ ë käŋ ke la ye ke looi, ë käŋ ke ruai ye ke looi. Yen ë kɔc Nhialic, kɔɔr pïïr de guɔ̈ŋ nɔŋ kën kɔɔr keek, aye bɛ̈n aja guɔ̈ŋ, ku ka ya aja guɔ̈ŋ, man yen ë Peter Deŋ Akuei aye keek thɛɛr, ke lɔŋ de guɔ̈u. Kënë piɛth aja guɔ̈ŋ, aja guɔ̈ŋ ëyadä, yen ku ca bɛ̈n ke nɔŋ kë kɔɔr ba luel ke wɛ̈t Nhialic man cï wɔ bɛ̈n ë kööl wɔ në William dït, ku ye William Giɛt Ariŋ Giɛt, ku ye wun Ariŋ. Ke ka cï wɔ Nhialic leec, aja guɔ̈ŋ ya ku bɛ̈r lɛ̈k wek dhöl de ka aja guɔ̈ŋ, man wek ke tïŋ tënë ya media, ku aja guɔ̈ŋ ëdë ku bɛ̈r bɛ wek dhöl de ka aja guɔ̈ŋ de wala ya kanitha. Ë wɛ̈t piɛth kënë. Ë wɛ̈t piɛth kënë. Në ŋö ke an luel ya, aye kɔc kɔ̈k lɔ bï kuöc löm de wal ku lɔ yöŋ cï kɔc Nhialic ye dupiööc bɛ jɔt lɔ bï ya lɔ aja guɔ̈ŋ, ku aja guɔ̈ŋ acie kanitha. Yen ka an wɛ̈t luel apiɛth acan bï lɔ raan de nɔm, kɔc a wäny nïm ku dhurup a juëc. Ee kënë ka an luel apiɛth acï Nhialic ye Giɛt Ariŋ, ku ɣɛn an Philip Ayuel Nyɔk, ku Peter Deŋ Akuei, ku ya aja guɔ̈ŋ media ya darin ke kerou. Ee wɔ gur piɔ̈ɔ̈th, acan buk kɔc Nhialic nɔŋ ka ye ke nuan cï man kɔc bec, cï man kɔc ye raan ke la luui, ku bïk cï guɔ ja dhar, ku bï rɔt ja jɔt miäk, bï lɔ kanitha yic. Ku nɔŋ ka ca den cï lööny yith cï man ë Bible lueel, kɛn tïŋ kënë ka cïn wɔ ja piɔ̈ɔ̈th wɔ dhia ca buk bɛ̈n ëköölë. Aa kɔc Nhialic kedhie kɔc dul luaak, ku wɔ kɔc bɛ̈n aja guɔ̈ŋ, wek kɔc daai aja guɔ̈ŋ, ee Nhialic bɛ̈n yen ka luui, ku cï man ë dïn kanitha ye lueel, ku lueel yen, na cɔk tɔ̈ në tim thar, ka ye tɔ̈ yï tök, ke läŋ, Nhialic cïn të ye liu thïn. Wɛ̈t ë ke an luel apiɛth, alë bï lɔ kɔc kɔ̈k nïm, ku luel ayöŋ kɔc awan kanitha, ku alɔ ka thiaak kënë kanitha, ku yïk bɛ̈n aja guɔ̈ŋ. Ee wɛ̈t yï ke kɔc ke lueel yen ke luɛɛl. Can cï raan cï bï la jiɛɛm wei. Can kɔc kua kënë ke piŋ kɔc kuɔn cɔl Mɔnyjäŋ. A dït nɔm ke den ke nɔm den adït, acï raan cï cak ke dït nɔm, ee dït nɔm yen wär yen ye akuan. Kënë kaar ba lueel, ba nyic apiɛth, bï bɛ̈n bï wɔ ke bɔ̈ wek, wek kɔn naŋ anuan wek. Go jɔŋdït wɔ gur piɔ̈ɔ̈th. Cï man acie William lueel apiɛth, wɔ ke cï bɔ̈ Parisi. Ku wɔ ke cï bɔ̈ të wal buk de bï looi, ku buk wɔ nïm bï jam. Cï man en kööl yom la de kööl, wɔ ke bɔ̈, ku wɔ kɔc cï jɔŋdït ke ja piɔ̈ɔ̈th man ade yen nɔŋ kɔn kan nɔŋ kan wan ke keek. So wek wɛ̈tkë, lakë ku ba la rɔm wën ë keek, ku ke kɔc ka kɔc Nhialic cï man acie William lueel apiɛth buŋ de Luk aye lueel, go amäär 49, go nyääŋ wei ku le amäl töŋ cï määr, le kɔɔr agut bï la bɛ̈i. So yïn raan nɔŋ këdun nuan yïn, yïn ke amäl cï määr, ku yïn ke bï wɔ ke ja guɔ̈ŋ. Ku kënë yen ka an lueel apiɛth acan bï lɔ raan de nɔm, ku wɛ̈t aa kääc ëtɛ̈ɛ̈n. Kɛn bï lɔ në Bible yï wek kɔc Nhialic, ku wek bak laar Bible cï William lueel ë kööl Bible piɛth arëët, ku yen ka ben ë cök ciël Bible ya dɛ̈ abï rɔt jal lueel ke kuany ethok. Yen na lɔr buŋ de Korintho tueŋ 13, cök 11. Ke ka yï Paul aye lueel ku lueel ɣɔn yan meth ke ɣɛn aye jam cï meth, ku ya döt cï meth, ku täk cï meth. Ku man ca dït ɣɛn cï kakë mɛɛth acak nyaai. Yen ë cök thiin 11 kënë, ku ke Korintho tueŋ 13, cök thiin 11. Ke yan ë lueel ya wek kɔc Nhialic, ë wɛ̈t wën cï Giɛt Ariŋ lueel man adekë jɔŋdït Nhialic, ku cï ja piɔ̈u, ku yen ke yï ŋɔ̈ɔ̈r, yen ke yï ca tɛ̈k apiɛth, ku yen ke yï ca jam apiɛth. Ku na kën jɔŋdït Nhialic kën tek piɔ̈ndu thok man yen ye paandu, ke të yï tɛk thïn acï la rou. Jɔŋdït Nhialic ke kɔc anyi jam, jɔŋdït Nhialic yen ke kɔc ɣöm, jɔŋdït Nhialic ke kɔc tiit këriëëc ëbɛ̈n, ku kë bï wek nyic kan kën guɔ lɔ Bible yic deeply arëët. Ke yen anɔŋ kënë akɔɔr bï lɔ në yï nyin, anɔŋ ën kɔm kɔɔr bï tëëk të wali. Ë ka nɔŋ kë yök cin, anɔŋ kë yï cin yɔ̈ɔ̈k cï yï piŋ, ku le ka nɔŋ kë lɔ yï nyin. Yï lɔ ba yï nyin kɔl, ku le kënë ka ye jɔl jɔŋdït. Ca tïŋ, acïn thaa yïn bɛ yɔ̈ɔ̈k lueel yen, kɔm alɔ yï nyin, thok yï cin ka kɔm alɔ raan nyin. Ca tïŋ, acïn yïn bɛ jam ëtɛ̈ɛ̈n të wal, anɔŋ kë, anɔŋ thɛn. Anɔŋ kë ye thɛn yï cin të wal, alɔ ba kuath kënë yen ka ye jɔl jɔŋdït. Anɔŋ kɔc ku cin. Ë kënë ka yen Paul ë lueel ɣɔn kënë jɔŋdït tëëk paan ë thok. Ɣɔn yen kɔc Nhialic nɔ̈k, Nhialic thɛɛr kuarken. Yen ka yen lueel man adekë yen alueel kɔc cɔl tutuc ke Yecu Kërtho aber Nhialic thɛɛr kuarkuɔ, aber ke bɛ riɔ̈ɔ̈k kënë, yen ke yen kɔc nɔ̈k. Aa ɣɔn cï Nhialic ë tïŋ man adekë yen, kɔc aa yï rou në piny nɔm, anɔŋ kɔc yï kɔc ke lëu, ku anɔŋ kɔc cï kɔc kek lëu. Kɔc ë piööc, ku yï cï määr, ke kɔc ë ke dac lëu arëët yic tök, alath raan den dɛ cï piööc ɣɔr bï ya Nhialic yen tul nɔŋ en, ku bɛ jɔ̈ɔ̈ny, ku na lɔ bɛ̈n ke yïn raan ye woi ke wɛ̈ɛ̈r mathawa de piööc de wal ke wɛ̈ɛ̈rde cï dɔc lɔ yenɔm. Ë kënë acï Nhialic acï nyiëëc, ënɔŋ raan cɔl Paul man adekë cï wɛ̈ɛ̈r raan acï lëu bï lööm ke wɛ̈ɛ̈r thiekic, cï lëu bï lööm ke wɛ̈ɛ̈r thiekic. Ka tïŋ, cɔl raan bɛ̈n ku bï ku lueel kɔn bïn ku lueel Nhialic yïn kɔc nɔ̈k. Nhialic yïn kɔc nɔ̈k cie Nhialic, ku Nhialic nɔ̈k ke kɔc yï ke nɔ̈k, yen ke Nhialic yï. Acï tïŋ, nɔŋ raan cɔl Paul nɔm, ku acï tïŋ në ye piɔ̈u tɔ̈ wal, go kë cï raan bï lëu tɔ̈ wal, go jɔŋdït Nhialic, go jɔ tul tɔ̈ wal, ku ye Paul en ë mɛɛr. Go lɔ bï jam thoŋ de yen Paul, ku ye yïn ŋa ka Bɛ̈nydït? Go lueel an, Yecu man ye ŋeer ke kën. Ee kë ye cɔl jɔŋdït, jɔŋdït yen ke kɔc, yen ke ke looi ëdë, yen ke kɔc ŋɔ̈ɔ̈r, ku yen ke kɔc waar. Kë kar bï piööc në ye wɛ̈ɛ̈r yic, ee kë ye cɔl wɛ̈ɛ̈r ë täk. Na liu wɛ̈ɛ̈r ë täk kënë yïn, ku ba dhɛi wën ë täŋ thɛɛr, ku cï ca yök nɔm cï man yen yï bɛ̈ɛ̈i gam yic, ku lueel yen, ba ya piööc në kak Yecu, ku ba ŋöt yen aa looi de wal, kë yïn jël jam ku ka gam. Ba kɔ̈k Nhialic aa miɔɔc ë wok, bï kak Nhialic thiëëc piny nɔm, ku lueel ka gam. Ku kën wɛ̈ɛ̈r ë täk kën bɛ̈n ënɔŋ yïn, cïn en wɛ̈ɛ̈r ë täk kë bɛ̈n ënɔŋ yïn, ba täŋ thɛɛr de kuat, ba nyaai, ku bï täŋ jɔŋdït bï bɛ̈n ënɔŋ yïn, ke yïn ë kuɔc jam. Ku jam, kuɔc jam akën rɔt geer ënɔŋ yïn tɔ̈ wal, ku wɛ̈ɛ̈r ë täk akën rɔt looi ënɔŋ yïn. Wek kɔc Nhialic. Të yïn ë kuɔc jam, ku yïn cï yök nɔm wïïth, yïn kuc jam agut cï manë, ku yïn nɔŋ run diɛ̈ kun ca ke looi në gämic, ku ka kën yï waar tɔ̈ wal, ke yïn jɔŋdït aliu kënë yïn. Jɔŋdït në wël, lueel William Gier Ariik, buŋ de Jɔn 14, ke jɔŋdït Nhialic aliu kënë yïn. Ku na ca täk ca waar tɔ̈ wal, yï täŋ thɛɛr aca nyaai, të yïn yen näk kɔc arëët. Ku Nhialic ë näŋ kɔc nɔ̈k acï waar tɔ̈ wal, ku ka cï bɛ lɔ rɔt yï piɔ̈u liɛɛr, lɔ bï kɔc aa jam yïn, ku lɔ kɔc kɔc ŋö cï raan yïn. Cï lɔ ke cï kɔc bɛ nɔ̈k, na cɔl raan lɔ lɛ̈r, ka cï kɔc bɛ nɔ̈k, ke yïn jɔŋdït Nhialic ë tëëk nɔŋ yïn. Ku jɔŋdït Nhialic ë tëëk paandu thok. Ke kënë ka yen Paul jäl kɔc apiɛth, acan ë Paul en ke wau rɔt ënɔŋ kɔc, kɔc ke ye woi wäär tɔ̈ wal ke ye raan kɔc nɔ̈k. Yen ka yen jäl lueel apiɛth ku lueel yen ɣɔn kɛn ɛn Yecu Kërtho gam ɣɔn kënë jɔŋdït ë Yecu Kërtho. Kën ɛn bɛ̈n ënɔŋ ɛn, ke yen an ye kɔc nɔ̈k, ke ye Paul kɔn bï lueel man adek an ye tak cï meth. Näŋ yen kɔc nɔ̈k yen ka yen lueel ku lueel ye tak cï meth. Ku wäär cïn ë jɔŋdït Nhialic, cïn ë ja piɔ̈u, ku ka cï lɔny yen ka yen lueel ku manë, an cï täŋ wäär an tak wäär kënë jɔŋdït kën ɛn bɛ̈n ënɔŋ ɛn, alueel ka ca jäl nyic. An cï jäl a jam cï raan dït. Acan ke yen la compare, yen la compare nɔŋ wɔ ke wɔ ye kɔc wɔ nyic pïïr raan dït ku jël ake cɔl meth. Meth anɔŋ të yen tɛk thïn, ku meth anɔŋ të yen looi thïn. Meth alë bï cam ku riëëu rɔt. Cï yï kënë kɔ̈k Nhialic? Ye, meth alë bï cam ku alë bï rɔt riëëu. Alë bï alam cï daal piny, alë bï lum tɔ̈ wal ku piöth ë yekɔ̈u. Aka yï meth ke looi ka ke meth en ka yen Paul ke rɔt pɛ̈ɛ̈r, të lɔŋ kënë jɔŋdït bɛ̈n nɔŋ en man adë ke kärɛc ke ye ke looi acï kärɛc yï meth ye ke looi. Ku wäär cï Nhialic jäl nyic, ë lon wäär yen kɔc nɔ̈k, ku ye kɔc rek, ku ye kɔc looi dë acï nyaai, ku wɛ̈ɛ̈r ë täk ke bɛ̈n nɔŋ en man yen jɔŋdït man cï bɛ̈n nɔŋ en ka yen lueel ku lueel yen, ɛn, an cï kak mɛɛth aa cak nyaai, ku an cï kak raan dït aa cak ke piɔ̈th. So na liu wɛ̈ɛ̈r ë täk nɔŋ, ku ba nyic, for example, acï kɔc bï bɛ lueel rin arëët taban wei daai social media. Anɔŋ group cï röt ke rɛ̈t tɔ̈ wal cï ke cä rin nyiɛc kek acä ke bɛ lueel rin ka piööc Bible tɔ̈ wal, ke an cï jäl Bible. Anɔŋ kɔc röt cɔɔi kënë, ku kɔc röt cɔɔi kënë, ku ke kɔ̈kë alɛ̈th piny nɔm, ku kɔc lɛ̈th ke kek aa kɔc ke Nhialic. Ku kek adë ke kɔc lɛ̈th, na lɔ ke kɔc cök tɔ̈ wal ke ka kɔc ke yök nïïm rin ke Yecu. Ku kërac ëbɛ̈n yï lueel, ye ba lat, ke ye ba lou de, acï akuma de Yecu Kërtho, acï kɔɔr. Acï kɔɔr. Ee kënë, yen ka ye wɔ jam ke cɔl jɔŋdït. Jɔŋdït ee kë thiekic, yen ke këriëëc bɛ̈n looi, ku na tɔ̈ jɔŋdït kënë yïn, ku cak a mïth piɛth, yïn mïth piɛth. Alɛ wek kɔc Nhialic, acan kë yuk lueel tënë, kë cuk kueen, ku kë cuk deetic. Atɔ̈ jɔŋdït kënë yïn, yïn mïth piɛth. Ku ka cie mïth piɛth, ba je ke guɔ mïth piɛth ke piɔ̈ɔ̈th. For example, alɛ wek man ba example ba lueel nɔŋ kɔc kɔ̈k man acan kɔc kɔ̈k arac cï man acan raan lueel, ke ka yï kɔc ayï ke maan. Majök Deŋ Mathiäŋ anyiɛc ke raan dït, ku ke mac ka kuma wän nɔŋ wek kɔc ke nyic ke, tiëŋ mïth ku Majök da. Wäär cï rɔt gäm Nhialic, ku kɔc dït kɔ̈k cï rɔt gäm Nhialic cï man raan cɔl Joseph Akɔl Gak, tiëŋ ke ke kɔc ke. Alɔr ku kɔr mïth ku Majök dït man tɔ̈ wal man mïth ku Majök dït ala jim. Ake nyiëc dhïth, ku ka piööc masawa de kɔc, ku acïn kɔc lɛ̈ɛ̈r ke ke, ku ka muk bɛ̈ɛ̈i ken, ku ka thiëëk ke, ku ka nɔŋ diäär ken cï man Nyalat Majök tɔ̈ pande. Ee example ke luɛl en ke caŋ Akɔl dït Gak ku lɔɔr man, ke wënden cɔl Jɔl Waliec man, ee mukthul pande. Ee kënë, ku tiëŋ kɔc, kɔc kënë raan, kënë jɔŋdït Nhialic ke tëëk pan raan thok, kɔc le ciɛth raan ke ke cïn jɔŋdït Nhialic, acath nɔmde jɔŋdïtde. Nɔmde yen ka ye cɔl jɔŋdïtde yen ka ciɛthë, daai ke keek, cï riääk akën kë riääk. Yen ka ye naŋ ke cɔl fruit. Yen ka ye naŋ ke cɔl fruit. So kë lɛ̈k wek, wek kɔc Nhialic, akɔɔr ke cɔl wɛ̈ɛ̈r täk. Na në yïn kënë, na në yïn ë jam arac, ka yïn ë tak arac, ka yïn ë gät arac, ka yïn ë ŋö looi arac, Ku ɣok yïn war täk në ëkööl acän bï jɔŋdït Nhialic bï yïn aca tɛ̈k apiɛth, ku na ye tak apiɛth, ka kuɔ bï ke yï tïŋ, ku jɔŋdït Nhialic ee yï ŋɔ̈ɔ̈r cï man cï William e lueel, man adek jɔŋdït Nhialic yen ke dudut, yen ke kɔc dut piɔ̈ɔ̈th, cï man situation tɔ̈ wɔ thïn paan ë Junub tënë man, ke dut kɔc piɔ̈ɔ̈th man ee jɔŋdït ku acie ka cam ke. Yïn Nhialic ŋɔ̈ɔ̈th ku luel miäk ku lɔ̈m këdiɛ̈n aba yïk. An Nhialic ŋɔ̈ɔ̈th ku luel këdiɛ̈n aba yïk. Ee dudut jɔŋdït. So na tɔ̈ jɔŋdït kën yïn, kën jɔŋdït Nhialic, ee yï ŋɔ̈ɔ̈r ku ke yï nyuɔ̈th ke ba cam. Yen ka yen luel buŋdɛn wäär yic tɔ̈ ku luel dunë diɛɛr ke ba cam, ku ke ba cieŋ. Na tɔ̈ në Nhialic piɔ̈u yïn raan Yecu Kërtho deet yic, ku nɔŋ të kɔɔr bï la thïn, ke yï luel na tɔ̈ në Bɛ̈nydït piɔ̈u. Acän Bɛ̈nydït yen ka nɔŋ jɔŋdït yen kɔc ŋɔ̈ɔ̈r. Bɛ̈nydït yen ka nɔŋ jɔŋdït yen kɔc ŋɔ̈ɔ̈r, Bɛ̈nydït yen ka nɔŋ jɔŋdït yen kɔc miɔɔc, Bɛ̈nydït yen ka nɔŋ jɔŋdït yen kɔc thieec. Ee jɔŋdït kënë. Na bɛ̈ɛ̈r wo bɛ laar yadë wek kɔc Nhialic, ba wo bɛ laar yadë në ye jɔŋdït cï William cï piööc, ku we bɛ̈ɛ̈r ke bɛ laar buŋ de Korintho de rou, chapter 6, cök 17. Nɔŋ dït ë jam ku luel yen bäk bei në ke yiic, ke yen luel bäk bei ke yiic, aye nyïï man adë ke community dït cie cɔl Kërthanoi, anɔŋ ke yak ke gɛ̈k tɔ̈ thïn ye ke cï lui. Ku daai de agut yï diɛɛr ke ker community dït ke cie diɛɛr ke ker ke ye diɛɛr ke Kërthanoi de. Atɔ̈. Kënë wëër ka wëër wɔ, ku na lo rɔk ye de wën de wal gal ba diɛɛr ke community. Cie Kërthanoi, ala ba ke, ala ba dït tuk, ala ba ker, ala ba nyïï man adë ke ye. Ee dït kɔc cie Kërthanoi kën. Këna ye gam ke ala ba luel nɔŋ raan cï dït ker community. Ku ke community ku aye luel, eh? Raan ë jam rac lö cɔl amok, yöŋ ja tääu lëndhei, muɔr yum ë dɛɛr aca mɔk piny ke la ca juɔŋdiɛn yar. Raan ë jam rac lö cɔl amok, yöŋ ja tääu lëndhei. Ee lui raan advice acän yen lëndhei akoor. Ku lëndhei acie tërö piɛth acän bï kɔ̈l lëndhei bï a tërö piɛth ku bï miɔɔr ayuɔp piɛth ku raan la wël de wal cɔl amok. Wäär acɛ në ŋadï diɛn yöŋ ja dhiɛt thïn. Ee community cie Kërthanoi, kënë example community cie Kërthanoi. Ku community Kërthanoi, yen ka yen naŋ akutnhom cɔl akutnhom Alok, yen din ca, din athoŋ watat acän bï jäl war, ku ye a din piɔ̈ny Yecu, ku ye din cïn raan lɛ̈k. Yen ka yen a community. So na laar wek ë buŋ nhial ba lɛ̈k wek kɔc Nhialic, ye ka ye buŋ de Korintho de rou chapter 6 cök 17, yen ë bï dït bei thïn din jam bäk bei ke yï yak rou wek, ke yen ë luel ku luel yen, bäk bei në ke yiic, ku yak rou wek ku we Judia. Yen ka lueel Nhialic de rɛm, ba ya nyaaldiɛ, ka ba ya wädiɛ, yen ke ke luel buk. Yak luel Bible ye believe wal ke yen luel ku luel bäk bei community, wek community cɔl ke Kërthanoi. Yöŋ kuc Bible, ee nyic man adë ka nɔŋ akutnhom rɛɛc tɔ̈. Kɔc cïn ye jɔŋdït, yen ke yen luel bäk bei të wal ku ba rou wek, we akutnhom ye cɔl Christianity, ke yak Kërthanoi, ba ya jam wël ka thiëëc nɔŋ ye jɔŋdït. Ë wɛ̈r piɛth arëët. Ku yen ka ye wɔ yen nhiaar akööl wäär cï jɔŋdït Nhialic cï wɔ gur piɔ̈ɔ̈th wan William ku jɔl a Peter Deŋ Akuei. Buk bɛ̈n ku wek kɔn naŋ ke nuan kek ba ke cök Bible, ba ke ŋuɛr piny ë mäth waalë, ku bï raan bï cök tök Bible bï ya kueen ë den lui yen thïn, wala ka lëu bï naŋ kuny yïn pïïrdu yic. Ka lëu bï naŋ kuny yïn pïïrdu yic, cï man ë cök Bible ba jam luel, bäk bei në ke yic ku yak rou wek we Judia. Yen ka lueel Nhialic de rɛm. Ba ya wädiɛ ku ba ya nyaaldiɛ. Nyaaldiɛ ye Kërthanoi, wädiɛ ye Kërthanoi. Kërthanoi cien cï röt läät në ye din ŋa yen ca kaar. Ca tïŋ, ku yen ka yök ke tïŋ man acan ë ke wɔ diɛɛr ënë, kɔc cie Kërthanoi, ka kɔc cïn kë cï deet yic Nhialic yic. Cï man ë din ë dɛn ë cuk kër ënë jam ku luel yen, nɔŋ riɛn adek lëu pïïr, nɔŋ raan adek lëu pïïr, can ë di ë ke thɛɛr ke ënë ku nɔŋ riɛn adek lëu riŋ të cïn jaar. Kën tïŋ, ku dɛ̈t cï wɔ Bible deet yen ka yï wɔ luel, acïn raan lëu bï pïïr të cïn ŋadï të cïn wei. Abï raan nɔŋ këthiin cï piŋ ë Bible yic ke ye raan ë gup mɛnh ye cɔl Kërthanoi. Ka Christianity, abï deet yic man adek wër ë yic. Ku raan cie Kërthanoi, ë raan akutnhom dɛn ë jam ku luel cak ku lɔ. Kɔc wër ë cath. Kën tïŋ, ë ke kuc raan ke të le rɛ̈th thïn, a jam man ku luel ka diɛɛr ku acï ke riɔ̈k ku diɛɛr ke looi ke, a diɛɛr ka akutnhom de Kërthanoi nɔŋ ye jɔŋdït. We ba ke nyuɔ̈th raan ë community nɔŋ kë cï looi ke ye këpiɛth. Bï we ke tïŋ man adek yen, jɔŋdït anɔŋ thaa yen lui, anɔŋ thaa ril bï raan lɔ ye community. Community në yï Bible ye luel ben bei thïn, anɔŋ yï kɔɔk Nhialic. Anɔŋ raan ŋiɛckë, raan dɛn ŋiɛckë paan Bor ke raan dït, raan cɔl Abel Aliɛɛr, Abel Aliɛɛr Kuai ŋiɛckë, ë raan dït cï raan kuc en. Wala kɔc tɔ̈ ɣer ku jɔl a kɔc tɔ̈ Junub tïn. Aluel anɔŋ luŋ cï looi ku ke, ë luŋ töŋ ë luɔ̈k ke gɛm ke yen, ë luŋ cï luk. Na lɔ ë ɣoi, ke kɛ̈n guɔ juiir ka lɔ ɣoi luŋ man adek yen, ë luk nɔŋ ë jɔŋdït. Aluel anɔŋ kɔc ke loi amäära cï man amäära kuɔn ye ke looi tënë Juba tënë. Raan ayï nhial anɔŋ kɔc ma cïn dɔm thok, ku ka nɔŋ kɔc liɛɛt bɛ̈i nhial ëtï, ku ka nɔŋ kɔc liɛɛt yïk lum piny tënë, ku jël awäl këdɛ̈i. Go raan go cök pot ëtï nhial, ku akɔ̈k ke lui, ku ŋɛk ku lui londe, go raan go cök pot nhial dït, go lony de wale, go ye dhoŋ. Go kɔ̈k raan, go kë jam de wale, ku luel raan en ke raan de nɔ̈k. Jël laar abï laar luöc wïc nïïm. Aɣɔn ke le Abel nɔm ɣɔn cïn kɔc nuan. Go Abel luel, yak luel wäde, ku luel raan en ke raan de nɔ̈k, yuku luel wu raan en ka nɛn nɔm raan. Go Abel luel, ku luel raan, ë cïn raan däk ë gathit wek kɔ̈k Nhialic. Aa kɔ̈k ke lui, ku lɔ raan le cök pot. Adek raan jël raan de ne lui ke ne nɔ̈ɔ̈t, go luel ake lueth, go luel ke na yak riɛt thïn, wa yak luel ke raan anɛk, raan abï yiëth nhial, raan abï la bɛ̈i. Ku raanduɔ̈n abï yiëth nhial, ku bï jal lony tëtï të wal, bï jal lony raan kɔ̈k, wala bï ye dhɔ̈ŋ. Kërë tïŋ. Go ye tïŋ, ka cän bï raan ja yiëth, ku bï raan ja bɛ lony tëtï, ku kënë anɔŋ ŋic käŋ kerou, anɔŋ ŋic probability, ye dhɔ bï raan thou, or bï raan pïïr, ku raan abï jal yiëth nhial. Raanduɔ̈n abï ja yiëth nhial, raan ye we jam wɔ cï raan ënɔ̈, abï ja yiëth nhial, ku bï jäl bɛ lony man ë raanë. Ku ye tïŋkë, ë probability, ë dhan na lɔ raan nhial, ku bï raan bï ye dhɔ̈ŋ, abï lony raan kɔ̈u, ka cï raan cï jiɛɛn. Ë luŋ ë ku lɔ ye deet, yïn luŋ ë të wale, ke ke jɔŋdït en ke jam Abel dït thok. Kë cï rɔt bï looi tën raan akënë bɛ bï nɔ̈k, raan ë bï puk. Ë bï yök ke kɔ̈k ke lui, ë kënë yen ka ye cɔl jɔŋdït. Na tɔ̈ jɔŋdït kenë yïn, ë ke yic ajam apiɛth. Ëna nɔŋ kɔc cï kɛ̈ɛ̈k ku tɔ̈ jɔŋdït kenë yïn, ë ke yic aluk kɔ̈k ke Nhialic apiɛth. Yïn cie bɛ kum thok tën ë yic yen ke tëëk. Thok kɔ̈k ke Nhialic, ku we ye kɔc piŋ wɔɔk në ye köölë, yen acïn dɛ cï wɔ buru cɔk wɔ ca puɔc ja guɔ̈ŋ, cän ca luel apiɛth nhial, ku la ja guɔ̈ŋ yen, yen akony kɔc ë guɔ̈p, ku yen akony kɔc ë spirit. Cï man kɔ̈k bɛ̈n nhial yom të nïn bï tënë, abï ke bï kony ë guɔ̈p, ku man ë të wal aja guɔ̈ŋ akony wek ë wëi. Aja guɔ̈ŋ akony wek ë wëi. Thok wɔ ye jam ku luelku na tɔ̈ në Nhialic piɔ̈u wek kɔckuɔ. Cï man ke kɔ̈k ke nhial ye jam ëtɛ̈ɛ̈n nɔm wëlken lë bï ke lueel, piny ee riääk yɛɛth, piny ee riääk. Ku ka cï wɔ dïït jam arëët riääk de kanitha, në ŋö ka cï Bible ke lueel, na cï ke ka ke cï röt looi kanitha yic tɔ̈ wal, ke Yecu acï bɔ̈. Ke Yecu acï bɔ̈. Ë kakë aa ye gäm ayïk cuëc thɔ, acuk ke löm ke serious, ku ba yuku jäl lɛ̈k yïn, cï wɔ bɛ̈n ë ye kööl, ba wɔ piɔ̈ɔ̈th riit. Kɔc Nhialic. Wëidït ë Bɛ̈nydït acä nyuɔ̈c. Në kë cïn alɔc bä ŋäŋ bɛ lɛ̈k wël piɛth jöt ke bɛ̈i. Acä tuɔɔc ba kɔc ke luaak piɔ̈ɔ̈th lony, ku yen coor nyïnken. Bäkë tënɔŋ ë ku dɛ̈t cï wël ciɛk. Piɛŋkë ya ku wek bï ya pïïr. Gɔ̈ɔ̈rkë Bɛ̈nydït të le we yen ë yök, calkë të ŋoot en ke thiɔ̈k. Wek juëc tɔ̈ piny, wɔ cï cɔl wek në mɔ̈ɔ̈th, në mɛnh Nhialic wɔ cul wɔ nhiëër. Wek juëc tɔ̈ piny, wɔ cï cɔl wek në mɔ̈ɔ̈th, në mɛnh Nhialic wɔ cul wɔ nhiëër. Yen ka cïn bɛ̈n, yen man ë Bɛ̈ny acï röt yen wɔ ka kɔ̈k ku ya kɔc ke bï cieŋ kenë yen. Yen ka cïn bɛ̈n, yen man ë Bɛ̈ny acï röt yen wɔ ka kɔ̈k ku ya kɔc ke bï cieŋ kenë yen. Wek juëc tɔ̈ piny, wɔ cï cɔl wek në mɔ̈ɔ̈th, në mɛnh Nhialic wɔ cul wɔ nhiëër. Wek juëc tɔ̈ piny, wɔ cï cɔl wek në mɔ̈ɔ̈th, në mɛnh Nhialic wɔ cul wɔ nhiëër. Yen ka cïn bɛ̈n, yen man ë Bɛ̈ny acï röt yen wɔ ka kɔ̈k ku ya kɔc ke bï cieŋ kenë yen. Yen ka cïn bɛ̈n, yen man ë Bɛ̈ny acï röt yen wɔ ka kɔ̈k ku ya kɔc ke bï cieŋ kenë yen. Bɛ̈nydït an cï röt gam yïn ba yï luɔ̈i në piny nɔm. Yen thiɔ̈k në nyindun nhial ma wël ku ya lueel, ye akony Bɛ̈ny ë Babel ke piny nɔm. Bɛ̈nydït an cï röt gam yïn ba yï luɔ̈i në piny nɔm. Yen thiɔ̈k në nyindun nhial ma wël ku ya lueel, ye akony Bɛ̈ny ë Babel ke piny nɔm. Ku rɛɛc acuk rɔt në yɛn lɔ̈ɔ̈m. Ya dhuk në riɛl de jɔŋdun ë, Bɛ̈ny arac acïn të ye kan piath. Ku rɛɛc acuk rɔt në yɛn lɔ̈ɔ̈m. Ya dhuk në riɛl de jɔŋdun ë, Bɛ̈ny arac acïn të ye kan piath. Bɛ̈nydït an cï röt gam yïn ba yï luɔ̈i në piny nɔm. Yen thiɔ̈k në nyindun nhial ma wël ku ya lueel, ye akony Bɛ̈ny ë Babel ke piny nɔm. Bɛ̈nydït an cï röt gam yïn ba yï luɔ̈i në piny nɔm. Yen thiɔ̈k në nyindun nhial ma wël ku ya lueel, ye akony Bɛ̈ny ë Babel ke piny nɔm. Ku rɛɛc acuk rɔt nɛn lɔ̈ŋ. Ya dhöl në riɛl de jɔŋdun ë, bɛ̈ny arac acïn të ye kaŋ piath, dhöl rɛɛc acuk rɔt nɛn lɔ̈ŋ. Ya dhöl në riɛl de jɔŋdun ë, bɛ̈ny arac acïn të ye kaŋ piath ëbɛ̈n ëbɛ̈n. Kërtho biuŋ piɛth ë thök. Bɛ̈nyden de wëi wɔ ken wɔ man. Wël du ben wɔ kan man. Bɛ̈nyden de wëi wɔ ken wɔ man. Kërtho biuŋ piɛth ë thök. Bɛ̈nyden de wëi wɔ ken wɔ man. Wël du ben wɔ kan man. Bɛ̈nyden de wëi wɔ ken wɔ man. Wɔ tɔ̈ në wɛ̈r yɔu. Wɔ cie nhiaar, wɔ cï tim ŋö piɛth ë ruel. Wɔ tɔ̈ në wɛ̈r yɔu. Wɔ cie nhiaar, wɔ cï tim ŋö piɛth ë ruel. Kërtho biuŋ piɛth ë thök. Bɛ̈nyden de wëi wɔ ken wɔ man. Wël du ben wɔ kan man. Bɛ̈nyden de wëi wɔ ken wɔ man. Kërtho biuŋ piɛth ë thök. Bɛ̈nyden de wëi wɔ ken wɔ man. Wël du ben wɔ kan man. Bɛ̈nyden de wëi wɔ ken wɔ man. Wɔ tɔ̈ në wɛ̈r yɔu. Wɔ cie nhiaar, wɔ cï tim ŋö piɛth ë ruel. Wɔ tɔ̈ në wɛ̈r yɔu. Wɔ cie nhiaar, wɔ cï tim ŋö piɛth ë ruel. Jam. Nhialic cuk gam në thaa cï mɛt tuɔl na në nɔm wɔ. Nhialic cuk gam në thaa cï mɛt tuɔl na në nɔm wɔ. Duku ye jam ya. Këdït ɣɔn ke wɔ në luɔide. Wëlku röt Nhialic, yen ë ca wɔ, acïn raan ye cï röt ke kënë cök. Yecu abï bɛ̈n nhial ku tem dom nhïïm. Ku cuɛt ë ya bä të kɔɔr piɔ̈nde. Raan cie luɔk abï juäk many abë tëde dhiëëu ku nyinde lëu. Ë të ya bä të kɔɔr piɔ̈nde. Raan cie luɔk abï juäk many abë tëde dhiëëu ku nyinde lëu. Duku ye jam. Nhialic cuk gam në thaa cï mɛt tuɔl na në nɔm wɔ. Nhialic cuk gam në thaa cï mɛt tuɔl na në nɔm wɔ. Duku ye jam ya. Këdït ɣɔn ke wɔ në luɔide. Wëlku röt Nhialic, yen ë ca wɔ, acïn raan ye cï röt ke kënë cök. Yecu abï bɛ̈n nhial ku tem dom nhïïm. Ku cuɛt ë ya bä të kɔɔr piɔ̈nde. Raan cie luɔk abï juäk many abë tëde dhiëëu ku nyinde lëu. Cuɛt ë ya bä të kɔɔr piɔ̈nde. Raan cie luɔk abï juäk many abë tëde dhiëëu ku nyinde lëu. Ku ka buk nyin ëkööl thɔn ë wëikuɔ. Wɔ ye Wäda tɔ̈n. Ku ka buk nyin ëkööl thɔn ë wëikuɔ. Wɔ ye Nhialic baai. Ku ka buk nyin ëkööl thɔn ë wëikuɔ. Wɔ ye Wäda tɔ̈n. Ku ka buk nyin ëkööl thɔn ë wëikuɔ. Duku bɛ̈ny ë duɔ̈ɔ̈r baai. Duku röt cä mɛt jɔŋ rac jɔk apuɔl ë wëikuɔ. Duku bɛ̈ny ë duɔ̈ɔ̈r baai. Duku röt cä mɛt jɔŋ rac jɔk apuɔl ë wëikuɔ. Duku gäm ye tɔ̈ɔ̈nic. Wɔ cï cath ɣɔn ëbɛ̈n, wɔ cath Wäda nɔm Kërtho aŋaar wɔ, wɔ lɔ̈k alɔ biöŋda Wäda nyuɔ̈th wɔ dhël. Duku gäm ye tɔ̈ɔ̈nic. Wɔ cï cath ɣɔn ëbɛ̈n, wɔ cath Wäda nɔm Kërtho aŋaar wɔ, wɔ lɔ̈k alɔ biöŋda Wäda nyuɔ̈th wɔ dhël. Wɔ ye Nhialic baai. Ku ka buk nyin ëkööl thɔn ë wëikuɔ. Wɔ ye Wäda tɔ̈n. Ku ka buk nyin ëkööl thɔn ë wëikuɔ. Wɔ ye Nhialic baai. Ku ka buk nyin ëkööl thɔn ë wëikuɔ. Wɔ ye Wäda tɔ̈n. Ku ka buk nyin ëkööl thɔn ë wëikuɔ. Duku bɛ̈ny ë duɔ̈ɔ̈r baai. Duku röt cä mɛt jɔŋ rac jɔk apuɔl ë wëikuɔ. Duku bɛ̈ny ë duɔ̈ɔ̈r baai. Duku röt cä mɛt jɔŋ rac jɔk apuɔl ë wëikuɔ. Duku gäm ye tɔ̈ɔ̈nic. Wɔ cï cath ɣɔn ëbɛ̈n, wɔ cath Wäda nɔm Kërtho aŋaar wɔ, wɔ lɔ̈k alɔ biöŋda Wäda nyuɔ̈th wɔ dhël. Duku gäm ye tɔ̈ɔ̈nic. Wɔ cï cath ɣɔn ëbɛ̈n, wɔ cath Wäda nɔm Kërtho aŋaar wɔ, wɔ lɔ̈k alɔ biöŋda Wäda nyuɔ̈th wɔ dhël. Nhialic dït. Nhialic cï rɔt ye waar ku ye thiac athɛɛr. Nhialic dït. Nhialic cï rɔt ye waar ku ye thiac athɛɛr. Miɔc wɔɔk në ka ke gël buk thɔn në jɔŋ de dhuɔŋ diɛɛr atɔ̈ ke yï rɛ̈ɛ̈r ë tiɛŋ de rɛ̈ɛ̈r wɔ. Wɔ ye bɛ̈n rɛ̈ɛ̈ric, rɛ̈ɛ̈r ë tuɔl cï wiël deŋ wei. Duɔ̈n wɔɔk ca bï riɔl luɛɛk ke rɛ̈ɛ̈r ye ke duun ë piny nɔm. Jɔ wɔ lääu në yïn Bɛ̈ny. Wɛ̈tdu ke tëë dhil në kuan ë yic, kuan ë cï rɛɛcdu. Diɛɛr atɔ̈ ke yï, diɛɛr ë tiɛŋ de rɛ̈ɛ̈r wɔ, wɔ ye bɛ̈n rɛ̈ɛ̈ric, rɛ̈ɛ̈r ë tuɔl cï wiël deŋ wei. Duke lɛ yïn nyɔŋ de kuc yïn cï bɛ̈n bä kuan ë cï döŋ röör bä bɛ̈n man ë cäŋ duic ku yïn ya piɔ̈ɔ̈c. Alɛ yïn diɛɛr bï ye cäŋ athɛɛr, aleluya. Diɛɛr atɔ̈ ke yï, diɛɛr ë tiɛŋ de rɛ̈ɛ̈r wɔ, wɔ ye bɛ̈n rɛ̈ɛ̈ric, rɛ̈ɛ̈r ë tuɔl cï wiël deŋ wei. Duku Bɛ̈ny gam ku yuk ku dhöl ë pïïr athɛɛr la jë kuany. Duku bɛ̈ny gam ku yuk ku dhöl ë pïïr athɛɛr la jë kuany. Röör në löŋ aköl ke löŋ piny acï ŋɛk bï thiäk nhial në ŋɛk ke ŋɛk. Röör në löŋ ba wek ku yök, röör ye gɛi raan raan thöŋ ke yiic. Röör në löŋ aköl ke löŋ piny acï ŋɛk bï thiäk nhial në ŋɛk ke ŋɛk. Ayen, thank you. Ku bɛ lɛc, Peter Deŋ Akuei. Wek cak bɛ muɔ̈th ë këde rou, wok ë cï bɛ, nɔŋ wok de cï rɔt dɛ̈t bɛ luɔi maath. So yen, Nhialic kën wek, kë bä lɛ̈k wek yen ye wɛ̈ɛ̈r ciëëndiɛ̈, ke wek Kërtho cï bɛ̈n. Anɔŋ ke yï kɔc lueel na ye kɔc ke piööc kɔc, ke raan taban acïn raan dɛ̈ ye piööc ke cie human being. Raan ka ye piööc. Ku na ye lɔ nɔŋ kɔc wël waar yic kɔc cï nïm lɔ. Ke ka raan ke jam luɛl ŋɛk kɔc läät cï man ë wɛ̈t nhial luɛl ke example ke dïn community. Abï kënë la löm të wal ku le kuɔc waar ku le ŋɛk kɔc läät, lek raan ka ye piööc ku raan ye rebuke. Wɛ̈ɛ̈r bï la ja piööc na le ye yï ë pïïrde. Taban kɔc aa piööc ke rou, raan ë piööc ke human being, ku jɔŋdït la cï gen ke kɔc jäl bï yen ke yï jäl ca nyic yic. Jɔŋdït në cï William cï lueel, yen ke yï ja bul piɔ̈u lɔ bï nyuɔɔth pan adë ke wɛ̈t ŋɛk cï raan cɔl ŋɛk cï lueel, ee yï. Ku në nyic yï wɔ ku nyic wɔ kɔc ku ŋɛk yï nyic ku ŋɛk yï guɔ̈p cï man nyic aguɔ̈p wan nyic rin ka yï raan alöm ke raan ku lueel ŋɛk kɔc läät. Ku thou kɔc Nhialic, yen wɛ̈t tääu lɔ ku yuɔm lɔ ku yuɔm gur thok tɔwali, anɔŋ ke ye piööc raan. Ku na yï Bible ye yuai, Bible ye yuai ka cï kɔc acï ke geer. Kɛn tïŋ, ka cï kɔc geer. So kë lë ba lɛ̈k wek, wek kɔc Nhialic, ke yï cɔl wɛ̈ɛ̈r tɛk, wɛ̈ɛ̈r tɛk. Të nɔŋ en kë cï tɛ̈ŋdu waar, të yïn kuɔc tak, ka të yïn kuɔc jam, ka të yïn kuɔc leŋ, ka të yïn kɔc nɔ̈k, ku cï röt nyaai ke ka ke tɔwali, yïn cï jɔŋdït acï waar, jɔŋdït në lueel William Abuŋ de Jɔn 14, kë jɔŋdït acï waar. Acan jɔŋdït ë spirit, ku jɔŋdït ë lui raan yic. Jɔŋdït ë lui raan yic, man ke can ë käär apiɛth. Anɔŋ ke yï jam ë pïïrdu yïn ë raan, man adï na kɔɔr ba kërac looi, ke anɔŋ ke yï yɔ̈ɔ̈k, ku në kërac yï looi. Ee kënë yen ka ye cɔl jɔŋdït. Kënë yen ka ye cɔl jɔŋdït kënë. Kënë anɔŋ kërac kɔɔr ba lueel, ka kërac kɔɔr ba taat tɔwali, ke dhuöör ciëën tɔwali, ku ye wɛ̈t piɛth yen abɛ̈n, ke jɔŋdït ë bɛ̈n nɔŋ yïn. So ke cɔl wɛ̈ɛ̈r tɛ̈ wek kɔc Nhialic, wek kɔc bɛ̈n, wek kɔc piŋ wɔɔk. Na në nɔŋ të thiin nu tɔ̈ ke yïn kuɔc jam, ke ka lɛ yïn ë ye kööl tɔwali, lum ke cɔl wɛ̈ɛ̈r tɛ̈ ku thiëc Nhialic. Thiëc Nhialic, bï të yïn jiɛɛm thïn, ku të yïn tɛɛk thïn, ku të yïn kɔc nääth thïn, bï Nhialic bï waar cï määth, acan bï jɔŋdït bï tɔ̈ kenë yïn. Bï wek nyic man adë ke piny nɔm ë piny piɛth ë arëët. Nhialic ee raan kum, raan ruɔ̈n 120 ka cï raan kum, run ke 120 ali arëët acï nïn ke rou. Ee kënë, yen ka yïn tïŋ raan alë ba yï nïn ya, ku ye guɔ woi nɔŋ kɔc yï raan alë bï yï run ke 4 de raan cï riɛl arëët. Aye run ë 500 tɔwali, ke guɔ lɔ ya mëdë. Ca tïŋ, ee diöp raan ë kën. Kë raan ë guɔ ya mëdë, ku na cï ya mëdë tɛ̈n, ke kë bï rɔt looi, ke ka bï dhuum, ka dhuk pande. Bï dhuk pande, bï mïthke, bï ke la tïŋ. So pïïr raan ë ke niɔp arëët, ka yen ë tïŋ tɔwali, yï wɔ ye lueel bï jɔŋdït bï tɔ̈ kenë yïn, acan bï pïïrdu bï geer në ye kaam thiin, agut ba thou Nhialic yic. Agut ba thou Nhialic yic, bï jɔŋdït tɔ̈ kenë yïn. Ke yïn, yïn cï pïïr arou, yïn cï pïïr guɔ̈p piny nɔm tënë, yïn cï la pïïr ë spirit paan nhial. Kënë ka yï wɔ jam ë jɔŋdït arëët. Ke ɛn bï kɔ̈ɔ̈c, ke ɛn bï kɔ̈ɔ̈c cï man cï dhamanda cï en tëëk arëët, wën awakun luɔi kek acan kɔc piööc ku kek acï William lueel apiɛth wën kɔc piööc kek aa kɔc ye Kërtho nɔŋ ka nuan ke. Kɔc ye Kërtho nɔŋ ka juëc ke nuan de wal cï raan ke naŋ purtha kek aa piööc ku kek. Ku na nɔŋ raan töŋ cï guɔ bɛ̈n tëën kɔɔr ba rɔt lëu në kuny në Bible, ke yïn welcome, yïn cuk cop acan Nhialic acïn kɔc cop thïn, Nhialic aya kɔn. Nhialic adït, cï man aca kɔn thou tënë tɔ̈ wal ka kɔn acïn röt til thïn. Yen ke cak Nhialic, Nhialic aya kɔn, Nhialic acïn röt til. So na ca bɛ̈n, na kɔn yic, ke yɔŋ yen kɔc til Yecu yic. Ee bä rɔt waar. Wɛ̈ɛ̈r cï diɛn akër bä lɛ̈k week ke buŋ ya ka lël wäär aköl, cie jɔŋdït aja piɔ̈u ë yom Thabit. Ee buŋ de Nyuɔɔth 21, cök 4 agut cök 10. Yen aye lueel yen naŋ adöt agut cï thou. Në ye pïïrdu yï bɛ̈n ë ka looi keek ëbɛ̈n, ë pïïrdu yï bɛ̈n, looi ka piɛth, ka looi ka rac, Ke ka kɔɔr ba ya naŋ adöt në ke kakun ye ke tak yiic, ka kakun ye ke lueel, ka kakun ye ke looi të piɛth ke ka të rɛɛc ke, ke yïn naŋ adöt agut cï ke, ke yïn Bible thɔn ku le ye naŋ adöt agut cï thou. Ee yïn ke të le yïn thou, ke jɔŋdït kën, ke jɔŋdït cï tɔ̈ kenë yïn. Acä raan cï raan ye rou piny nɔm. Yïn ë dhiɔp, ku akëde ë thou. Cï man cïn lueel rek anɔŋ thaade kë cɔl dhiëëth, ku thaade mɛth, ku thaade jɔt, ku thaade dhiɔp, ku thaade thou. Cï man yï wël dït anɔŋ dïn jam ku lueel, anɔŋ thaade tɔŋ, ku thaade dɔ̈ɔ̈r aya. En ke caŋ këriëëc ëbɛ̈n, anɔŋ thaade tɔŋ, ku thaade dɔ̈ɔ̈r, ku anɔŋ thaade mɛth, ku thaade jɔt, ku thaade dhiëëth, ku thaade dhiëëth, ku jɔl a thaade thou. Ee kënë ka en wïc lueel ka pïïr acän yen, acïn jɔŋdït Yecu Kërtho jäl bɛ̈n nhial daai dak ke cie raan. Yen ke caŋ dïn de ya, dïn dɛn de tɔ̈. Të bɔ̈ yen ye kë raan de wëi jam röl. Madhɔl ë jam raan thok, duɔ̈k ë luk ca bac, alëbë jam William thok. Ke ye Nhialic cï jam ë thok. Kë cak nyic guɔ̈p ke ye giɛt arïk giɛt. Ku ka lëbë jam a thok, ɛn ë Philip Ayuen Nyɔk Magaar Dɔali. Ke ye ɣɛn alëbë jam Peter Deŋ Akuei thok, ke yen ë Madhɔl. Thok Nhialic. Ee yï yɔ̈ɔ̈k, or alëbë bï dïïr wël bï lɔ, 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 bï yï tiiŋ guɔ̈p through raan dɛ̈. Kënë ke lë ba lɛ̈k yïn kuën ke Bible le ban kɔc tɛ̈n ku ba William dït ba pär, bï cök thiin akër bï lueel, man adë ke yen, ye naŋ adöt agut cï thou. Pïïr yic ëbɛ̈n, pïïr ke ye looi ëbɛ̈n ye naŋ adöt agut cï thou. Man adë ke jɔŋdït yen ke kɔc ŋɔ̈ɔ̈r. Ku ke piny nɔm ëbɛ̈n, ë thök. Cï man acï wek piŋ anɔŋ dïn tɔ̈ yadë, ka piny nɔm aye röt waar, ku Yecu Kërtho acï rɔt ë waar. Ka thii ka thii luɛl keek. Raan ë jam kënë week ke ye mɛnhkën ë duöl, ku ye raan cï Nhialic jam piɔ̈u në yekööl, bu bï jam nïm wek mïth akɛc kuɔn nɔŋ ka nuan week, ee raan cɔl Philip Ayuen Nyɔk Magaar. Thank you. Wek cak lec Nhialic kënë wek mïth akɛc kuɔ, të bï wek ye piŋ, ka mïth akɛc cë, Nhialic kënë week. Piɛŋ wɛ̈t Nhialic apiɛth, ku tääu ke pïïrduön të cïn ë cak bɛ looi, ku ye ta pïïrdu, ke ye jɔŋdït ë Yecu Kërtho lui kënë yïn. An cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Ayen. Wek cak bɛ leec, wan jɔ bun Philip aca leec, wan cï Peter Deŋ Akuei aca leec. Ku kɔc cï bɛ̈n kanitha de Nhialic aca ke leec cï bɛ̈n online. Yen ke wën yuku ŋic aka. Ku wën cï wo lueel, acï ku lueel ka cie Parisi, ku ka ca mat, ku ka cie kë cɔɔl. Lakin aa kɔc cï ke cɔɔl, ke ka bï bɛ̈n bɛ mat abɔrɔ kɔc cï Nhialic ke cɔɔl. Ëmɛn bï ke bɛ̈n mat abɔrɔ ye, abɔrɔ de ke wëlke. Ke ka ke mat ke wël cï ke lueel Nhialic cï Yecu Kërtho, cïn Nhialic, cïn ke Yecu Kërtho cï tuɔ̈i wɔɔk, bï ku thou në wɔɔk, ku jɔt rot, ku thöl wɔɔk, lueel kë bï döŋ kënë week akï. Ë kakë buk ke bɛ̈n bɛ rɔm, buk ke piŋ. O ke wek cuk ke yök, Nhialic në paan nhial kënë week, në bɛ̈ɛ̈ikuɔn yiic, ku në ɣän tɔ̈ wek ke thïn, ke Nhialic kënë week. Abun Philip aca leec bï ye kënë. Jɔŋ Nhialic wënë, yen ka yen lui ke kɔc kuɔ. Ku aca tïŋ acï kɔc kɔ̈k gɔ̈ɔ̈r, ku luel aye kɔc aa nïïm riɛɛr kanitha yen ŋö, acïn jɔŋdït la jik. Ee yic, acie kanitha yetök, agut cï community. Acie community yetök, agut cï bɛ̈i yiic, bɛ̈i cï cieŋ ku keek wën ë diääk kuɔ ku mïth kuɔ. Nöm riɛɛr adït në ŋö, wɔ cï röt bɛ̈n tɔ̈u peei, ku wan ku jɔŋdït ë Yekoba man ye kɔc ɣöm. Na ye wun baai, ku kɔɔr bï paandu riääk, ke yï läŋ bï paandu bï cï riääk, jɔŋdït de Yekoba bï paandu abï maric. Abï ye kë kɔɔr bï pɔ̈k, abï maric. Ye nhiëër ënë kɔɔr bï riääk, ke thiëëc yen Bɛ̈nydït, yen ë jɔŋdïtdu, ku cɔl paandï cä jɔ dhuk nhiëëric, abï looi. Na ye kɔc ke community ke mac keek, ke ye bɛ̈ny de community, du rɔt la tɔ̈u në ɣän kɔ̈k peei, ye Nhialic, ye thiëëc kɔcke, ai kɔcke, acie yïn cak keek. Acie yïn cak keek, ai kɔcke. Yen ke cɔɔk de ya dɛ̈ŋ ke ye bɛ̈ny de kanitha. Acie yïn cak keek, ke kɔcke yïn a wun cɔɔr ba ben luny. Thiëëc Nhialic kɔcke ba ke ŋɔ̈ɔ̈r wudï. Të ye wɔ ŋɔ̈ɔ̈th thïn ëbën, ku të ye wɔ cath thïn ëbën, ke wɔ ye jɔŋdït de Yekoba yeku thiëëc bï tɔ̈ kënë wɔɔk. Ye të luɔi, ke yï thiëëc jɔŋdït la jik bï gël në makana yic. Ye cääric, ke yï thiëëc jɔŋdït la jik bï gël, yen ke kë tuuc Yecu Kërtho wen. Lakin acie bɛ̈n ëtök të kënë ye thiëëc, aye thiëëc yen, ya bɛ̈i jɔŋdïtdu bï ba ŋɔ̈ɔ̈r ye kënë, ke ka bɔ̈, ku ŋɛɛr yïn agut ba ŋic, ke tɔ̈ kënë yïn. Kënë yen ke tɔ̈ wakaŋ. Pa wek kɔc ke Yecu Kërtho cï piŋ ëtënë, wek cak ke leec, cï aa kanitha dït gök, ku ka cï aa kë dït gök, buk bɛ ya looi thaade, të cï wɔ ya rɔm piny. Yen, buŋ de Jɔn töŋë, na nu ke wël ke Jɔn ke, acï luel ka wääc wël ke yï Mathayo ku Luk ku Mak, Jɔn alë ka wääc kenë keek. Yen ka cï gär mat ke yen paan nhial atɔ̈, ye lɔ duökï piɔ̈ɔ̈th cɔl atuk ye buŋ de Jɔn 14, paanda wɔ nɔŋ ɣän juëc ke cieŋ. Ke wek kɔc lɔ në ke ɣän juëc ke cieŋkë. Ë ɣän juëc ke cieŋkë, ke paannhial kë acï lëu buk ke dëër të liu jɔŋdït kenë wɔɔk. Yen buŋ de Jɔn 15:1, acan cï wo bï liääp nïïm. Buŋ de Jɔn 15, wël piɛth cï Jɔn cï thiëëc ke gɔ̈ɔ̈r, Peter Deŋ, ba gäär thïn të nɔŋ keek, raan bï liep bɛ̈n, bï liep ya yök, nïn piɔ̈u kuɛ̈n de Bible, ke ka bï liep yök. Ee buŋ de Jɔn 15, buŋ de Jɔn 15. Jɔn 15. Buŋ de Jɔn 15. Yen Jɔn 15 cök 12. Jɔn 15 cök 12. Ku yïn bï lɔ ku dï cök 16. Jɔn 15 cök 12. Yïn bï lɔ ku dï cök 16. Yen aba kueen të nɔŋ raan bï liep piŋ, bï Nhialic de paannhial bï liep tɔ̈ kenë yïn. Wɔ cï thiɔ̈k. Wek cakë leec acan cäkë thaadun gam, acäkë gɛm wɔɔk, ayen kë jɔŋdït lajik. Ku të ŋot ke tɔ̈u we, ŋot ke yï läŋ thïn acan ba jɔŋdït de Yekoba ba thiic, yen ka bï ŋɔ̈ɔ̈r, yen ka ba dhɛl cuec, abën ke yï kony. Yen, Jɔn 15, cök 12, agut cök 16. Yen aba kueen. Aye luel löŋdiɛ̈ kë, yak röt nhiaar, cï man yan we nhiaar. Acïn nhiëër dït wär ye kënë në raan ëbën, bï raan wëëk ë pɔ̈l ë mɛɛthke. We ye mɛ̈thkiɛ̈, të ye we löŋ ca yiën we looi, we ca bï bɛ riac cɔl aluɛk. Në kë ya luaak kë ye Bɛ̈nyde looi kuc, we ya cɔl mɛ̈thkiɛ̈. Në lëk cän we lɛ̈k käŋ kedhie, ka cakë piŋ ënɔŋ awä. Acie wek we lɔc ë, ɣɛn ë ke lɔc we, ku tääu week bäk ya luɔk, ku bï luɔkduɔ̈n bï ya tɔ̈, bï këde ëbën kë bäk ya thiëëc awä në rinkiɛ̈ bï ya luɔ̈i we. Kënë yen ke wɛ̈t ciëën, ke ka ba thɔ̈n week. Philip Ayuen, Peter Deŋ Akuei, ku ɣɛn, wok ë cï raan tök ke dhiëth. Kë cï wɔ bɛ̈i ee nhiëër de jɔŋdït lajik në gäm. Kë cï wɔ bɛ̈i ee nhiëër de jɔŋdït lajik në gäm, ku wɔ nhiaar röt arëët. Akën anëŋ kë kɔɔr bï raan looi ka lëu röt. Kë bï wɔɔk ee nhiëër de jɔŋdït lajik në gäm. Kɔc ye jɔŋdït lajik ë ɣɔ̈m, acie ya kɔc ke paan tök, aa ya kɔc ke thok ke jur, ku mɛ̈t keek bïk ya cieŋ. Në ŋö cieŋ ke luɔɔk, ë lueel jɔŋdït lajik. Bïk ya luɔɔk, ku bï luɔɔkden bï ya kë thiekic, ku bïk ya nɛŋ mat, bïk ya nɛŋ dɔ̈ɔ̈r. Yen kë ka ba thɔ̈n week yak röt nhiaar, yen ke löŋ cï Yecu Kërtho thɔ̈n wɔɔk. Ku yen ka cuku piŋ ka ye wɔ röt nhiaar, në ŋö cï lueel yak röt nhiaar. Yen ke löŋ cï Yecu Kërtho thɔ̈n wɔɔk, ku lueel löŋdiɛ̈ ke yak röt nhiaar, ë löŋ yen ka thɔ̈n week, wek kɔc tɔ̈u tënë. Na de kɔc tɔ̈u Australia ku ka thiääk, ke we nhiaar kë röt, pälkë ka lueel ke, ke kënë ke Tuic, ku kënë ke Bor, ë löŋ aliu ke jɔŋdït lajik. Ë löŋ aliu ke jɔŋdït lajik. Löŋ de jɔŋdït lajik de kɔc lɔ paannhial, ee yek röt nhiaar, ku yek paan tök. Në ŋö ke ka kɔc tök, acï lueel ayek jur cï lɔc bei, ku cï ɣɔɔc në riɛm de Wën ë Nhialic. Ë jur ke cïn atek thok gäk. Në ŋö ka lɔ paan tök, acï lɔ bɛ̈i juëc yiic. We wääc në piny nɔm, lakin we tök, we lɔ paannhial. Ë löŋ ë taku. Ku löŋ ë yen ë löŋ de jɔŋdït lajik ba lɛ̈k wek apiɛth. Ë kënë, caar ku röt apiɛth wek Kërthanoi. Gämda, ku tɔ̈u, ku yoku bɛ la wël bï ya dɛ peei, ke Nhialic acie guäl nyin. Nhialic acie guäl nyin. Acïn kööl bän ya William ke ye mɔny Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku man raan cïn kënë ɣɛn, ku luɛl aya bï lɔ paannhial ke ka wääc, acie ka lë bïk röt piŋ. Nhialic acie guäl nyin. Lɔcku tök. Na buku ya Kërthanoi, ke wɔ nhiaar ku röt cï löŋ cï yiën wɔɔk në jɔŋdït lajik. Buku röt ya nhiaar, ku yoku, ku buku yic ya lueel, ke yic acie këm aba, yic acie mɛk, yic aye thiëëc jɔŋdït lajik. Yen, kɔc juëc ke wek aa ye rɛm, ku ka bɔ̈ në ŋɔ̈ɔ̈ric, ku yen ke kë wën yan ë lueel, ku la jɔŋdït de Yekoba, yen ka kɔɔr buku lööm bï wo ŋɔ̈ɔ̈r. Ku na kën ku ye lööm, ke ŋɔ̈ɔ̈rda ëbën ë rac acïn të yen piath. Ŋɔ̈ɔ̈rdu ëbën ë ya ciɛɛn të nɔŋ kɔc. Ŋɔ̈ɔ̈rdu ëbën ë ya ciɛɛn të nɔŋ kɔc. Të Të ye yïn ŋɔ̈ɔ̈r ke cïn jɔŋdït la jik. Pa löŋ ca lɛ̈k week, acï Bɛ̈nydït lueel, ku lueel ka cïn nhiëër dït wär ë kënë. Bï raan ëbën, bï raan bï wëi ke pɔ̈l ë mɛ̈thke. Yen ka cï Bɛ̈nydït acï luɔ̈i wɔ. Bï raan bï wëi ke pɔ̈l ë mɛ̈thke. Aluel yak röt nhiaar yen ke löŋdï. Aluel yen ke löŋdï yen ca yiɛ̈n week. Pa wek kɔc tɔ̈u në piny nɔm, ku wɔ kɔc tɔ̈u në Junub tënë, nhiaarku röt cï löŋ cï jɔŋdït la jik yiɛ̈n wɔɔk, ku wo bï ŋiɛc cieŋ apiɛth. Ku na cuk röt nhiaar, ku lɔku cath në dhöl kɔ̈k, ke jɔŋ rac yen ke la bɛ̈n, ku bɔ̈ ku keek wɔɔk, ku ye ŋɔ̈ɔ̈rda ye rac, ku ye cieŋda ye rac ë thaa thok ëbën, thiëcku röt aa yöŋ ye cieŋda rac. Kë ye cieŋda rac, wɔ cï jɔŋdït la jik acïku weny thok, ku lɔku jɔŋ lɛɛnde piny nɔm ye lɔku gäm, ku bɔ̈ ku tɛ̈ɛ̈u rinkuɔn ye ke cɔl Kërthanoi, tɛ̈ɛ̈u kek wɔ kɔ̈ɔ̈r ku jɔŋ tɔ̈ kenë wɔk awäi. Kënë wek kɔc kuɔ kɔɔr bïku tïŋ apiɛth. Tïŋku röt apiɛth, bï jɔŋ tɔ̈ kenë wɔɔk, bï ya jɔŋdït la jik, yen ke wo piööc nhiëër, ku yen ke kɔc nhiaar, ku yen ke community cɔl lok, ku yen ke ye cɔl alok. Paanda, anï ŋic jam dït arëët, acan jɔŋ tɔ̈ kenë wɔɔk awäi. Jɔŋ ë cuku gam acuku puɔ̈l, ku jɔŋ ë kën ku gam ë acuku bɛ la bɛ̈i. Ku man cï wɔ la bɛ̈i, acï wɔ tek yï ben kɔc ke ŋic röt aa röt maan, ku ka röt laat, ku ka röt luɔk, ë kën aliu ë löŋ de jɔŋdït la jik. Yeku röt nhiaar, yen ke löŋ cï gɔ̈ɔ̈r tënë, na rɔt ke yen, löŋdiɛ̈ ke, yak röt nhiaar. Löŋdiɛ̈ ke, yak röt nhiaar, yen ke löŋ jur ca yiɛ̈n week. Jël lueel yen wek, wek cä bï bɛ cɔl ya luɛɛl. Alueel Yecu Kërtho cï wok bï bɛ cɔl ya luɛɛl, alueel buk ya mɛ̈thke. Ke na buk ya mɛ̈thke Wën ë Nhialic, ke wo löŋ ku löŋde. Alueel aluaak, alueel kɛ̈c kë ye bɛ̈nyde looi ye kuc. Na në planning tɔ̈u kenë bɛ̈nyde, acie lɛ̈k en, ye lɛ̈k en ke ŋö ku ka luaak. Aluaak, alueel wek, wek cä bï bɛ cɔl ya luɛɛl, wek bä ya cɔl ye mɛ̈thkiɛ̈. Na yeku mɛ̈thke Wën de Nhialic wek kɔckuɔ, ke wo löŋ ku löŋ de nhiëër, löŋ ku löŋ de jɔŋdït la jik. Ee kënë yen ke kë tɔ̈u akan. Kë ye wo tɔ̈u wën ë Pilip, ee löŋ cuku piŋ, na rɔt ke yen yak röt nhiaar. Ee löŋ cuku piŋ, maar ke yen yak jɔŋdït de Yekoba yak jɔ cieŋ kenë week. Ŋa ye wo tɔ̈u wën ë Pilip, ku jɔ Deŋ Akuëër Kuur, ku jɔ ya Jaŋ Deŋ Ciɛŋ Kɔmɛn, në ŋa jak guöŋ mi diɛɛr, Nhialic kenë week. Duɔ̈kkë röt ë tɔɔn, kɔc ke jɔŋdït acï röt ë tɔɔn. Duɔ̈kkë röt ë luɔk, kɔc ke jɔŋdït acï röt ë luɔk. Duɔ̈kkë röt ë tek, kɔc ke jɔŋdït acï röt ë tek. Na kën ku community la piny nɔm ŋic, ku community de Nhialic, ke pïïr arilic wek kɔckuɔ. Ke pïïr arilic, pïïr de gäm arilic nɔŋ wɔ. Ku yen aye wek tïŋ kanitha da, alɔ ke lɔ piny naan wɔ kën pïïr, wɔ kën community de gäm, ku community de piny nɔm akën ku ŋic, ku akën ke tek thok. Ladhim buk ke tek thok. Acïn kë tɔ̈. Acïn kë tɔ̈ në piny nɔm. Lakin paan bï wɔ lɔ thïn, yen cɔɔl ë wɔ thïn, aluel aye paan ë nhiëër. Ku na cï wun röt nhiaar, ke wo cï lɔ. Ku na cï wun röt päl awäc, ke wo cï lɔ. Ë wär yen ke wär, yen ke wär ciëën, na rɔt ke yen cï Yecu Kërtho bï wɔ ya cɔl ë mɛ̈thke. Na yeku mɛ̈thke, ke wo yeku röt nhiaar. Ee kënë yen ke kë ca lɛ̈k week, ku yen ke thök, an cï Peter Deŋ Akuëër Kuur aca leec, ku abun Pilip Ayïn Nyɔk aca leec, acï Peter acï lueel ku lueel Dina ba we jɔ, ba we Bible ba ke guur, dït jam duɔ̈kkë jɔŋdït la, duɔ̈kkë jɔŋ la jïn kuɔi mai. Aye juëër ɣön ë piɔ̈u ke cïn ë ca cuɔl. Yen aluel ka nhiaar cieŋ piɛth. Aye rëër ku cieŋ rac aluel amen. Go dït yen ka buk ken naar kë yen na ŋic ken, ke yen ka na kuc ken, ke thiëëc Deŋ Akuëër bï tuɔɔc yïn. Duɔ̈kkë jɔŋdït la jik, duɔ̈kkë ye kuɔi mai, yen ke wo ŋɔ̈ɔ̈r. Na liu jɔŋdït, ke wo cie Kërthanoi. Wo ye kɔc lɔ kanitha. Anëŋ farak between kɔc lɔ kanitha, Kërthanoi. Ku ka cï ke yöök nïïm kedhie, anëŋ raan lɔ kanitha, ku acie Kërthanoi. Ku anɔŋ raan lɔ kanitha, ke yen Kërthanoi. Ee kënë yen ka ba lɛ̈k week. Pa Dina ka, duɔ̈kkë jɔŋ la jik, ye kuɔi mai, aye juëër ɣön ë piɔ̈u, ke cïn ë ca cuɔl, yen aman cieŋ rac, ayen jäl, anhiaar cieŋ piɛth. Jɔŋ la jik Nhialic de diäk, diäŋdït ye pïïr, të ɣɔn yen cath ë pur nïïm ke piny kënë kan cath, le jɔŋ alë ke tɔ̈ kenë kɔcke. Pa yen röl kuɔ ka cï akïn bɛ tïŋ. Ee yen rɔ, acïn wec këda. Yen a, duɔ̈kkë jɔŋ la jik ye kuɔi mai, ke ye juëër ɣön ë piɔ̈u ke cïn ë ca cuɔl. Duɔ̈kkë jɔŋ la jik ye kuɔi mai, ke ye juëër ɣön ë piɔ̈u ke cïn ë ca cuɔl. Man cieŋ rac ayen jäl, anhiaar cieŋ piɛth, jɔŋ la jik Nhialic de diäk. Diäŋdït ye pïïr të ɣɔn yen cath ë pïu nïïm ke piny kënë kan cath. Jɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n ë tɔ̈ agut cï man ë tɔ̈ në piɔ̈ɔ̈th ke kɔc cï kɔc ë pïïr ë ŋɔ̈ɔ̈th. Aluel wek, yɛn ë jɔŋ la cï kɔc cieŋ ë jɔŋ la cï ba thiɛɛt ë luäk lööm. Ku ka bï ya pïïr athɛɛr wadë miäk, tiɛŋ ë luɔi ë cï looi ɣɔn tueŋ. Aköl ke lek thar, ë jam në thoŋ de nebi, ke lueel wël ke cieŋ de Nhialic akɔɔr bï kɔc ya cieŋ në riëëu. Alueel wek, jam në jɔŋ la cï kɔc cieŋ në jɔŋ la cï aba thiɛɛt ë luäk lööm, ku ka bï ya pïïr athɛɛr wadë miäk, awut cï ke took, aye ke bä pïïr në jɔŋ la cï kɔn cïn bɛ̈n aköl ë thiërdhïc, ku thiëëk looi bïk luɔi looi, bïk wël ë jɔl, bïk wël naan ë piny nɔm ëbɛ̈n aŋoot ke bänyken në riɛɛt ë yom yic ŋuan. Aluel wä, jam në jɔŋ la cï kɔc cieŋ në jɔŋ la cï ka bä thiɛɛt ë luäk lööm, ku ka bï ya pïïr athɛɛr wadë miäk, jɔŋ la cï ke dupiööc. Ye abï wɔ ya piɔ̈ɔ̈ny në käŋ kedhie, ku ye wada bï pïïr de wei. Ku raan la jɔŋdït aŋuɛ̈ɛ̈n ë dek kënë dhiëëth ago lëu në piny nɔm. Aluel jam në jɔŋ la cï kɔc, jɔŋ la cï ka bä thiɛɛt ë luäk lööm, ku ka bï ya pïïr athɛɛr wadë miäk. Nhialic de paannhial kenë wek, Kërthiano Yecu Kërtho gam, aye lueel, ke kɔc kë, kɔc ë cath jɔŋdït la jiŋ de Yekoba në ye cuk rou aye lueel, alueel tïŋ luɔi cï looi ɣɔn tueŋ në aköl ke lek thɛɛr. Yen acï jam në thoŋ ë nebi, ke lueel wën ke cieŋ de Nhialic alueel ka kɔɔr bï kɔc ya cieŋ në riëëu. Wär ë cɔl riëëu, wär ë cɔl riëëu, ku liu jɔŋdït la jiŋ ke thou abï kɔc rɔt aa läät cï man ye kɔc rɔt läät ë social media. Aca riëëu acï thök, ke kɔc ke ka cïn ke camadan nyaai, të nɔŋ keek ka cï döŋ në cuɔlic. Piɔ̈n de raan, ku nɔm de raan acï cuɔl në ŋö jɔŋdït la jiŋ acï nuur. Tëm ba nuur ba thiöök du wakɔ̈u. Yen ë ke cɔɔkde. Na ca nuur thiöök wakɔ̈u, ku cïn ë der bïn piny tïŋ, ke yïn path arëp akä ku kueŋ ɣöndu, ka aduiku, aduku. Yen ë ke cɔɔkde jɔŋdït la jiŋ, na cï liu të nɔŋ në nɔm de raan yic, ku piɔ̈n de raan yic, ke ka cï kë cïn nuur acï tääu ɣɔp, ke ka la wän meth an le tïŋ jadu, ku lɛ̈k. Ku ke wën kënë, ku ke nyan kënë, it is because nuur ë jɔŋdït la jiŋ acï nyaai tënë ŋeny. Na cï nuur nyaai, ke woi tɔ̈ në cuɔlic, ku woi path abuk röt ya tïŋ jadu, ku ka ye wok ke kɔc tökë. Lömku jɔŋdït de Yekoba bï ya tɔ̈ kenë wok. Nhialic de paannhial kenë wek. Amin. Amin. Wai tök. Amin. Nhialic kenë wek. Bye. Peter.